איז מען גייט אנהייבן דא פרשת בהעלותך, און פרשת בהעלותך ערשטנס איז א יאר צייט זייט אונז האמיר אנגעהויבן א שטיקל א נייע format אין די שיעורים, און לעצטע יאר פרשת בהעלותך איז געשען א מורא'דיגע זאך, אז מען האט, כ'האב נישט געפלאנט צו געבן א שיעור, ווייל און מען האט זיך אוועקגעזעצט מען האט געלערנט די פרשה צוזאמען, און למעשה איז ארויסגעקומען א גוטע שמועס, פון די גאנצע עולם איז ארויסגעקומען א גוטע שמועס, זייט דעמאלטס, ביי אונז איז דא א אלטע מהלך אז מען נעמט א dysfunction און מען מאכט דערפון א שיטה, דאס איז א אלטע מהלך ביי אונז, און אזוי איז געווארן די נייע די נייע template פון די שיעורים, איך האב זייער הנאה, אזוי אויך דארף איך נישט, אין א היינטיגע לכבוד די די anniversary וויל מען וויל מען דווקא ארויסברענגען די די מהלך, so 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 יא, מיט די גאנצע שטארקייט איז יע די די וואס? יא אוודאי. איז איז די די היינטיגע שיעור איך ווייס מ'וועט לערנען צוזאמען און מ'וועט זען ווי מ'וועט ווי מ'קומט אן, ס'איז דא אסאך זאכן וואס דארפן קלארקייט און איך איך האב נישט קיין מהלך, איך האב טאקע נישט, איך זאג שוין יעצט איך האב נישט קיין מהלך, אה מ'דארף מאכן די sponsorship טאקע אויכעט, ס'זאל מען א sponsorship, די שיעור איז געספאנסערט דורך אונזער גוטע ידיד העשי, העשי מענדלסאן, העשי מענדלסאן האט. ער געפענט א נייע store דא אין שטאט, און דא מוז ער מחזק זיין די זאך, דארף נישט קיין חיזוק, ס'איז א גוטע, ס'איז א גוטע product. אה, שלומי! שלומי האט א הוקא ביי עפעס א שמחה, okay, מ'קען נישט יעצט שטערן די שיעור וועגן שלומי. על כל פנים, איז איז, על כל פנים העשי איז יא, anyway, האט א הסכמה פון מיין זון, מיין זון האט זייער די פיצא, און מיין זון האט געזאגט אז ס'איז די בעסטע פיצא אמאל געהאט, so, יא, anyway. איז די מעשה אזוי, פרשת בהעלותך איז significant און לעצטע יאר געדענק איך מען האט עס אביסל ארום געשמועסט די ויהי בנסוע הארון די ענין הפיכה דארט symbolized די מען פארט, יא מען רעדט שוין אזוי לאנג אז מען גייט פארן, מען בויט א משכן און די גאנצע point פון די משכן איז געווען אז מיט די משכן איז דא א כרובים און אין די כרובים איז דא א לוחות און דאס symbolized די fact אז די אייבערשטער איז שוכן מיט כלל ישראל, אוהל מועד השוכן איתו בתוך תמותם, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, און די אייבערשטער גייט מיט מיט כלל ישראל, וועגן דעם איז דא דגלים, און די גאנצע דגלים איז א סבב המשכן יחנו, אז גאנץ כלל ישראל לעבט און correspond אלץ אין די מחנה, די מחנה וואס די משכן איז אין די center פון די מחנה, און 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 די לוויים טראגן טראגן די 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 ארון, אבער בעומק איז כלל ישראל טראגט די לוויים און די לוויים טראגט די ארון, און דאס איז די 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 ענין אז אז ילך נא ה' בקרבנו. וואס מיינט ילך נא השם בקרבנו? אז די אמת איז אז ס'איז געווען דא אין אין מדבר סיני ווי כלל ישראל האט געמאכט די עגל, און נאך די עגל האט די אייבערשטער געזאגט גיי, און נאכדעם איז געווען א מלאך, און נאכדעם משה רבינו האט געזאגט ניין, אם אין פניך הולכים אל תעלנו מזה, פשט נעם אונז נישט ארויס פון סיני אן דעם וואס פניך איז נישט הולכים, אן דעם וואס די אייבערשטער אליין זאל זיי פירן, און נאכדעם האט די אייבערשטער נתרצה געווארן, די י"ג מידות של רחמים די אייבערשטער נתרצה געווארן, מען האט נישט גענוג גערעדט פון פרשת כי תשא, איז די אייבערשטער איז נתרצה געווארן צו משה רבינו, און דאס האט געברענגט די ציווי פון די משכן און די לוחות און די כרובים, און די אייבערשטער יעצט, דא די וואכעדיגע פרשה איז, נאך מען ענדיגט קער נעמען פון אלעס, נאך אלץ איז געפאלן אין פלאץ, מען האט מחנך געווען די משכן אויף ראש חודש ניסן, און. א חודש צוויי שפעטער איז מ'פארט, און ויהי בנסוע הארון ויאמר משה כי מה ה' בפי צווך וניסו בנך בניך, ויהי בנסוע הארון, יא ווייל די ארון, די גאנצע זאך די ארון איז הולך לפניהם שלושת ימים, דאס איז געווען לכאורה נאר די ערשטע מאל, ס'איז א נידון אין די ראשונים צו די ארון איז אייביג געגאנגען פאר די עם שלושת ימים, אדער נאר די ערשטע מאל, אבער על כל פנים די ארון איז געגאנגען לפני העם, און די עולם האט געטראגן די ארון, און כי מה ה' בפי צווך וניסו בנך בניך. יא דאס איז געווען די מהות פון כלל ישראל פארט, און די אייבערשטער פארט צו זיי, ילך נא ה' בקרבנו, די אייבערשטער גייט צוזאמען מיט כלל ישראל. פיין. אביסעלע פארדעם, קוק צוריק ווען מען גייט, מען רעדט שוין, די נושא דא איז אז מען גייט גיין, און די גאנצע די פסוק איז מאריך על פי השם יחנו על פי השם יסעו, מען גייט דא ארויסגיין פון מדבר סיני, עס שטייט אין די, שטייט אזוי, ממש די לעצטע זאך, די לעצטע זאך וואס מען טוט דארט, יא ווען ווען רעדט מען דא? ויהי בשעה בחמישי ויהי בשנה השנית בחודש השני בעשרה בחודש כ' אייר בשנה השנית. ווי לאנג זענען זיי געווען אין מדבר סיני? כמעט א יאר, כמעט א יאר. יא א יאר פחות פחות צען טעג זענען זיי געווען אין מדבר סיני. איצטער איז פיין מען פארט, פאר מען גייט, ויסעו בני ישראל למסע מדבר סין וישכנו העם במדבר פארן, און מען פארט, און און ער describe ט דא די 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 הסעה פון מדבר סיני אריין אין די ערשטע מסע ארויס פון מדבר סיני. ויאמר משה לחובב בן רעואל המדיני חותן משה. so משה רבינו זאגט פאר חובב וואס איז א מדיני, בן רעואל חותן משה. okay, ערשטנס, וואס גייט דא פאר? וויאזוי הייסט משה רבינו שווער? איך קען אויך די רשי פון די זיבן נעמען. אבער יעצט, פשט איז אזוי. דא רופט, דא הייסט ער חובב. בן רעואל. אין פרשת יתרו הייסט ער יתרו. אין ספר שופטים, פרק א', איז דא בני קיני חותן משה. און נאכדעם רעואל איז אין די פסוק בפירוש הייסט ער רעואל. אין פרשת שמות שטייט אז רעואל האט געהאט זיבן טעכטער. right? אזוי שטייט דארט אין די זענען אהיים לכהן מדין, ניין שטייט נישט אזוי, שטייט כהן מדין האט געהאט זיבן טעכטער, און נאך די גאנצע מעשה שטייט זענען צוריק געגאנגען צו רעואל אביהם, right אזוי שטייט דארט. יעצט, okay פיין. פיין יש לעיין בזה, מ'דארף מ'דארף דא מאכן עפעס א מהלך. פונקטליך וואס די מעשה דא איז, וואס איז די ביזנעס אז מ'רופט אים יעדן טאג מיט א צווייטע נאמען. ס'איז ס'דארף א ביאור. חוץ אויב מ'גייט זאגן חותן משה מיינט נישט משה רבינו שווער, ס'מיינט עפעס אנדערש. אפשר מיינט חותן משה נישט זיין שווער. אפשר מיינט ער זיין שוואגער. וואס. נאכאמאל, וואס רשי זאגט וועגן די זיבן נעמען איז, רשי מאכט פשוט א סך הכל. רשי זאגט אז קוק, ער הייסט רעואל אין פרשת שמות, הייסט יתרו אין פרשת שמות, הייסט יתר אין פרשת שמות. אין פרשת שמות אליין האט ער דריי נעמען. פיין. איז אין פרשת שמות. דא הייסט ער חובב. און אין שופטים הייסט ער קיני. קין, יא? right? so, דאס איז יעצט, פיין. איז דא כמה מהלכים זיך ארויסצוקריכן פון דא. אז רעואל איז געווען א זיידע אפשר, און יתרו איז געווען א זון. אויב יתרו איז געווען א זון, האסטו נאך אלץ נאר קעגן אים פון צוויי נעמען, איז וואס איז חובב? זאגט דער רמבן אז נאך מתן תורה האט ער זיך געטוישט די נאמען. מען האט אים געטוישט די נאמען חובב אז עס איז א חיבוב אז ער איז נתחבב געווארן צום אייבערשטן און צו כלל ישראל. פיין. okay, anyway. סתם. יא, יא, יא. פיין. איז זאגט משה פאר חובב. נוסף אנחנו אל המקום אשר אמר ה' אותו אתן לכם. מ'גייט קיין ארץ ישראל, לכה אתנו, קום מיט אונז, והיטבנו לך, און אונז וועלן מיר דיר גוט טון, כי ה' דיבר טוב על ישראל. דער אייבערשטער פלאנט גוטע זאכן פאר כלל ישראל. ויאמר אליו לא אלך, כי אם אל עצי מולדתי אלך, גיי צוריק אהיים, איך קום נישט. ויאמר האט משה געזאגט פאר פאר חובב, אל נא תעזוב אותנו, לאז אונז נישט אפ, כי על כן ידעת חנותנו במדבר, ווייל דו ווייסט ווי אונז האמיר גערוהט דא אין די מדבר, והיית לנו לעיניים, און דו ביסט געווען פאר אונז פאר עיניים. והיה כי תלך עמנו, והיה הטוב היא אשר ייטיב השם עמנו והיטבנו לך. איז אביסל אביסל אינטערעסאנט דא, וואס איז די מעשה דא? וואס איז די negotiation דא? משה רבינו בעט אים בלייב, זאגט ער ניין איך וויל אהיים גיין. זאגט ער, אבער דו ביסט דאך געווען מיט אונז אין די מדבר, אונז האבן דאך מורא'דיגע history דא, והיית לנו לעיניים, דו ביסט געווען לעיניים, by the way וואס מיינט דאס לעיניים? וואס מיינט דאס דו האסט אונז אויפגעמאכט די אויגן? so איז אזוי, נארמאל ווען דו זאגסט איינער איז לעיניים, איז ווען א מענטש ווען א מענטש דארף עיניים, פשט איז אזוי, נארמאל, והיית לנו לעיניים איז אזוי, איך ווייס זייער א פראקטישע וועג וויאזוי יתרו וואלט געקענט זיין לעיניים פאר כלל ישראל, אבער מ'דארף פארשטיין אז די מדבר איז יתרו'ס home territory, א מדבר, איינער וואס קען נישט די מדבר, איז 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 געפערליך, right? איז די ארגסטע זאך, איינער וואס ווערט פארלוירן אין א מדבר, איז נישט דא ביי די בוים מאכט מען א רעכטס, right? נישט דא די בוים, נישט דא די וואסער, נישט דא די גארנישט. איינער וואס זעט זיך אין די מדבר גייט אויסגיין, נישטא קיין וואסער, נישטא, ס'איז גארנישט, יא. א מדבר דארף איינער קענען, איינער דארף גוט גוט קענען די מדבר. וועגן דעם די אין די אלטע צייטן איז געווען די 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 convoys, איז בקיצור די זאכן האט מען געדארפט גוט קענען, ס'איז נישט געווען, מ'איז געגאנגען מיט מ'האט געצאלט ריזיגע געלטער פאר די מענטשן, דאס איז געווען א. אידן האבן דאך נישט געדארפט קיין עיניים. אה, איז ס'וואלט געפאסט ווי ס'איז אין עיניים, איז מ'דארף פארשטיין, יתרו איז אויפגעוואקסן אין די מדבר, right? יתרו איז א מדיני, און די מדינים זענען זענען יושבי אוהל אין די מדבר, און אין יענע מדבר, אין מדבר סיני געגנט, territory, און ממילא וואלט זייער שטארק געפאסט אז קען זיין יתרו, איך קען עס אנקוקן, וואלט ווען provided געוויסע services פאר כלל ישראל. אין די מדבר. די פראבלעם איז ביסט גערעכט אז לכאורה די נושא דא פון די פון די ויהי בנסוע הארון איז אז דא עמוד אש דא עמוד ענן און מען גייט על פי שם יחנו על פי שם יסעו מען דארף נישט האבן דארף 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 נישט גארנישט right? איז די ויסעו לעיניים איז דאס אפילו גראדע איך מיין איך האב געזען אין מפרשים איינער וואס וואס יא משמע אז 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 יתרו איז געווען א געוויסע service יעצט ס'קען זיין again איך גיי דא guess ן איך האב נישט געזען קיינער פון די מפרשים קען זיין מ'האט געדארפט קויפן כל מיני זאכן פאר די משכן לאמיר זאגן יא. ווי באקומט מען יעצט חלזונות? ווי באקומט מען יעצט עצי שיטים? ווי יעצט עצי שיטים גראדע וואקסן אין מדבר דארט, און עצי שיטים איז דא פון יעקב אבינו לויט יענע מדרש, אבער סתם ווי קויפט מען, קען זיין געוויסע בהמות וואס מען האט געדארפט האבן, בשמים פאר די קטורת. כל מיני אזעלכע זאכן, איך ווייס נישט ווי מען באקומט די אלע זאכן. יעצט יתרו איז ב ה, יתרו וואוינט גלייך דא, יתרו האט אלע contacts דא, אונז דארף מען פארשטיין, אונז קוק מיר אלעס אן, אז אלץ האט אראפגעפאפט פון די הימל. ס'איז בכלל נישט מוכרח. ס'איז מסתבר, סאך מער מסתבר, אז מ'האט באקומען א ליסט, יא, מ'האט געדארפט בויען זאכן אין די משכן. איז געלט האט יעדער געהאט פון די ביזת הים, און מ'האט מסתם זהב כסף נחושת האט עולם געהאט. so געלט און אויכעט געלט. so אבער מ'דארף סאך מער פון זהב כסף ונחושת. נו ווי ברענגט מען עס? איז האט מען געהאט יתרו. וועם דען? האסט א אנדערע מהלך? ווי איז עס געקומען פון? פלייש? יעצט פלייש פאר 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 600,000 מענטשן? אין יענע צייטן איז נישט געווען בכלל קיין fact, meaning אונז אונז איך כאפ נישט, אין יענע צייטן איז נישט געווען די גאנצע Middle East פלייש פאר 600,000 מענטשן, ווייל ס'איז נישט געווען קיין farms וואס האבן produced קיען, יא, און דאס איז נאך א נושא וואס באלד עס גייט ארויפקומען, יא, so פלייש, און אפילו אויב יא האסטו פלייש פאר איין טאג, כולי ואולי. so פלייש איז נישט עפעס דו קענסט provide ן. עסן, דו קענסט נישט provide ן, קיין איין society קען נישט afford ן אויסצוהאלטן נאך א society דבר יום ביומו, נישט דא אזא זאך, זיי גייען אויסגיין. און איז איז עסן קענסטו נישט, אבער כל מיני אזעלכע אנדערע זאכן קען זיין ויתרו לנעליים איז יתרו האט provided א געוויסע service, I know I'm guessing, אבער ס'איז מער מסתבר וואס משה האט געזאגט, און דאס איז אז ויתרו לנעליים גייט צוריק אויף די אלטע, again assuming אז חובב און יתרו זענען די זעלבע מענטש, ווייל זיי ביידע זענען חותן משה, על אף גראדע משה קען האבן צוויי ווייבער. משה קען האבן צוויי ווייבער, משה רבינו האט צוויי ווייבער, לכאורה, אבער דאס איז all the way at the end פון די פרשה, נישט יעצט. על כל פנים, אבער ס'קען זיין האט צוויי ווייבער, again, איך האב א theory, again, די theory זאג איך נישט נישט ברור, נישט שמו, סתם געהאקטע קאפ, אבער מ'רעדט. דו קענסט מאכן א case אז רעואל, רעואל, לאמיר זאגן חובב און יתרו זענען אנדערע מענטשן, און ביידע שווערס פון משה, משה רבינו האט צוויי ווייבער צוויי ערשטע cousins, און רעואל איז די זיידע. אבער דאס די עכט עכט האסטו נישט אויפגעטון מיט דעם, ווייל אין די פסוק שטייט אז רעואל אביהם. okay, איך ווייס נישט, איך האק אין קאפ אביסל. לכאורה, אזוי ווי אזוי ווי אלע מפרשים זאגן, אז אז יתרו און יתרו און חובב זענען די זעלבע מענטש. און אויב אזוי, איך וועל זאגן נאך א סיבה פארוואס אפשר, פארוואס איך מאך זיך אביסל משוגע. ווייל משה רבינו האט פארשיקט יתרו אין פרשת יתרו. וישלח משה את חותנו. אזוי ענדיגט זיך עס דארט. ער האט אים אוועקגעשיקט. און פשטות איז, און ער איז אוועקגעגאנגען. יתרו איז אוועקגעגאנגען. אויב יתרו איז אוועקגעגאנגען, איז צוויי זאכן. ערשטנס, וויל משה רבינו יתרו locally אדער נישט? אין פרשת יתרו משמע נישט. און איז זי און יתרו איז אוועק געגאנגען. יעצט, יתרו נישט נאר איז דא יעצט, נאר משה רבינו בעט זיך ביי אים please בלייב, make up your mind. ערשטנס, ווילסטו אים האבן אדער ווילסטו אים נישט האבן? און צווייטנס, וואסערע ביזנעס האט ער דא צו זיין א יאר צוריק האסטו אים שוין אוועק געשיקט. יעצט, וועסט אריינקוקן דארט אין רשי, וישלח משה את חותנו, זאגט רשי, אז משה רבינו האט אים געשיקט ער זאל מגייר זיין זיין משפחה. יעצט דו קוקסט אן יענע רשי די ערשטע מאל און דו קוקסט וואס וויל רשי? איז איך וועל זאגן רשי וויל exactly דאס, רשי קומט פון דא, רשי לכאורה, יא I'm assuming, אבער רשי קומט פון דא, רשי מאכט א חשבון אז דאס קען נישט זיין, איז אויב אזוי מוז זיין אז משה רבינו וויל יא האבן יתרו דארט, נאר משה רבינו וויל אז לכבוד מתן תורה זאל ער גיין זיך מגייר זיין און קומט צוריק, און די אמת איז ממה נפשך, קומט ער צוריק איז דאך גוט, קומט ער נישט צוריק זאל ער נישט צוריק קומען. right? meaning וישלח משה את חותנו מיינט, אויב האלטסטו ביים זיין דא מיט אונז, דעמאלטס ברענג, גיי אהיים און ברענג צוריק דיין משפחה. אויב האלטסטו נישט ביים צוריק ברענגען דיין משפחה אלס גרים, איז דעמאלטס לחיים טובים ושלום. און פון די fact אז יתרו האט מגייר געווען זיין משפחה צוריק געקומען, איז משה רבינו וויל אים האבן, ווייל פארקערט, דו ביסט א חלק פון די זאך. און ער האט ארויסגעהאלפן ויתרו לנעליים, זיי געטון א גרויסע טובה, וואס איז געווען די טובה? ער האט געגעבן משה רבינו א עצה וועגן די וועגן די נבל תיבעל, און און ער זאל אוועקשטעלן א סיסטעם פון שופטים. okay, fine. so פארשטיי מיר שוין יענע רשי דארט, און פארשטייט שוין אביסל די conversation צווישן משה רבינו מיט זיין שווער דא, אז ער וויל אים האבן, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דאס איז א מעשה פון אחשורוש מיט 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 אים. Okay. על כל פנים איז ס'איז נישט געווען אזוי הייס, ס'איז נישט אויפגעקאכט געווארן, don't worry. אין א כלי שני איז שוין געזעצן דא אפאר מינוט, meaning ס'איז געזעצן אפאר מינוט פאר ער איז אריינגעפלויגן. על כל פנים איז איז ווי האלט מען אונז דא? פיין, okay, איז יעצט פארט מען, okay, מען פארט actually, okay, זייער גוט. יעצט וואס איז געשען? ויהי בנסוע הארון, מורא'דיג. נאכדעם שטייט אזוי, ויהי העם כמתאוננים מרע בעיני ה', וישמע ה' ויחר אפו ותבער בם אש ה' ותאכל בקצה המחנה. Strike number one. מתאוננים רע בעיני ה', רע באזני ה'. וואס מיינט באזני ה'? מתאוננים מיינט זיי האבן complained, דאס איז די משמעות פון באזני ה'. די עבירה איז געווען די complaining. Okay, זיי האבן complained. די אייבערשטער האט עס נישט ליב געהאט. און ויחר אפו. און ס'איז געווען א מגיפה. Next. ויצעק העם אל משה וועגן ס'איז דא א מגיפה. ויתפלל משה אל השם ותשקע האש. ויקרא שם אלקים תבערה כי בערה בם אש השם. פיין. והאספסוף. והאספסוף. אשר בקרבו הסבו תאוה. וישובו ויבכו גם בני ישראל ויאמרו מי יאכילנו בשר. ס'איז מיר איך מיין אונז האבן ארומגערעדט דעם ענין לעצטע יאר. אבער על כל פנים וואס איך וויל focus ן דא איז, so וואס זאגן זיי? אה, ס'איז געווען אין מצרים קישואים אבטיחים חציב בצלים שומים. ועתה נפשנו באש ואין כל בלתי אלא מן עינינו. By the way, nutrients, זיי complain ען נישט אז זיי האבן נישט nourishment, זיי האבן nourishment, זיי האבן nutrients, ס'איז גוט. און די תורה איז מעיד אז ס'איז גוט און ס'טעיסט זיס אויכעט. נאר זיי האבן געשמועסט לעצטע יאר variety איז נישט דא. און ווען איינער האט נישט קיין variety איז אפילו שומים ובצלים איז variety. דאס מיינט הסבו תאוה. זיי האבן געוואלט, זיי האבן געוואלט תאווה. Okay. און וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו איש לפתח אהלו. ויחר אף השם מאוד ובעיני משה רע. So די אייבערשטער איז געווען זייער upset, און משה רבינו איז געווען בעיני משה רע. איז וואס איז בדרך כלל משה רבינו'ס response ווען כלל ישראל מאכט א באבל? וואס איז משה רבינו'ס response? אזוי ווי געטון א מינוט צוריק, ויתפלל משה אל ה' ותשקע האש. דאס איז די נאטירליכע זאך, כלל ישראל complained, וואס געשעט כלל ישראל complained? יא, so כלל ישראל complained, איז אין פרשת בשלח געשעט עס אפאר מאל, כלל ישראל complained, משה רבינו זאגט okay, אמאל רעגט זיך משה רבינו מער אויף זיי, אמאל ווייניגער, אבער at the end, ער provide די goods, און די מעשה ענדיגט זיך they lived happily ever after. דא, ויאמר משה אל ה', למה הרעותה לעבדך, וואס האסטו מיך שלעכטס געטון, למה לא מצאתי חן בעיניך, לשום את משא העם הזה עלי, וואס לייגסטו מיך ארויף די גאנצע משא פון דיין פאלק אויף מיך, האנכי הריתי את כל העם הזה, איך האב עפעס געטראגן כאילו איך בין די מאמע פון כלל ישראל, אם אנכי ילדתיו, איך בין עפעס די טאטע פון כלל ישראל, כי תאמר אלי שאו בחיקך כאשר שומעין את היונק על האדמה שנשבעת לאבותיו. ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז כאילו דא דא דריי אנדערע relationships, ס'איז דא א relationship פון א טאטע, פון א מאמע, און פון א, און פון א, פון א אומן, יא? און משה רבינו זאגט, איך געדענק נישט חתמ'נען any פון די, any פון די זאכן. מאין לי בשר לשאת את כל העם הזה, כי יבכה הלילה מפני לבשר מן החי. לא אוכל אנכי לבדי לשאת את כל העם הזה, כי כבד ממני. ואם ככה אתה עושה לי, הרגני נא הרוג אם מצאתי חן בעיניך ואל אראה ברעתי. דו קענסט מיך מסביר זיין וואס איז דא געשען? וואס איז דא געשען יעצט? כלל ישראל האט complained זיי ווילן פלייש. וואס איז פשט אין די reaction? וואס אין די וועלט איז די reaction? די reaction זעט אויס ווי משה רבינו איז ס'איז סאך מער ווי fed up. ס'איז נישט נאר fed up. ס'איז נישט נאר fed up. ס'איז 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 נישט קיין proportionate reaction. דאס איז בכלל נישט ס'איז ס'איז קוק אריין אין רשי, רשי האט בעסערע ווערטער ווי anyone קען זאגן. רשי זאגט, אם ככה את עושה לי, וואס שטייט את? א לשון נקבה. זאגט רשי, תשש כח משה רבינו כנקבה. יא. ליין צווישן די שורות, וואס מיינט צו זאגן איז, אז דאס איז אזוי ווי די רמבן דארט, די רמבן אין פרשת ויצא זאגט כך היא דרכם פון פון פרויען וואס זיי ווערן upset, יא אזוי ווי רחל זאגט פאר יעקב דארט, אז אם אין מתה אנכי, זאגט די רמבן אז אזוי טוען אזוי טוען פרויען, אז זיי ווערן כאילו ווען ס'איז כלו כל הקיצין איז איך גיי שטארבן, איך גיי שטארבן, ס'איז בעסער צו שטארבן, איך וויל שטארבן. וואס איז די idea פון איך וויל שטארבן? ס'איז, ס'איז פשט איז, איך האב נישט קיין כח פון deal ן מיט די פראבלעם, איך completely overwhelmed מיט די פראבלעם, און געענדיגט, אויב דאס איז די situation וויל איך שטארבן. יעצט איז מורא'דיג שארף צו זאגן אזא זאך אויף משה רבינו, כ'מיין איך איך גלייב איך וואלט עס נישט געזאגט ווען רשי זאגט עס נישט, יא? meaning איך וואלט עס אפשר implied, איך וואלט עס נישט געזאגט, אבער רשי זאגט עס מעג מען עס זאגן. יא, אבער דאס איז אבער די feeling וואס דו באקומסט. עפעס, ס'איז געשען א פראבלעם. איז איך בין מסכים, ס'איז נישט די ערשטע פראבלעם, ס'איז נישט די צווייטע פראבלעם. אבער וואס איז פשט אין די reaction? די reaction איז כאילו, ער לויפט צו די אייבערשטער און זאגט, לאז מיך אפ, ווער, ווער, איך בין נישט די טאטע, איך בין נישט די מאמע, איך בין נישט די אוימיין, זיי בעטן מיך, איך דארף זיי געבן. און ס'איז דא, ס'איז דא אפאר logical problems דא אויכעט. פארוואס האלט משה רבינו ס'איז זיין responsibility? כאילו מ'מיינט אים? איינער האט אים עפעס אנגעשריגן? דו ביסט די, דו דארפסט ברענגען? זייט ווען, זייט ווען ביסטו די provider? פארוואס האלט, פארוואס נעמט עס משה רבינו צו אזא personal פלאץ? ס'איז נישט personal. יא אבער אבער לכאורה די simple הבנה פון וואס דא גייט פאר איז אז כלל ישראל וויל פלייש. יא. for whatever reason. זיי זענען פראבלעמאטיש? יא. no problem. איך בין נישט, איך נעם נישט אוועק פון די עוולה פון כלל ישראל. אבער וואס איז פשט אז משה רבינו נעמט עס א personal פלאץ? ס'איז נישט קיין personal פראבלעם. ער מיינט נישט דיך. why you making it about you? it's not you. זיי ווילן פלייש, זיי זענען א פראבלעם. יעצט דו וואלסט געקענט עפעס טוען אנדערש? ניין. וואס וואס objectively, יא משה רבינו איז נישט קיין קינד, ער דארף נישט די קאמפלימענט אז די אייבערשטער זאל אים זאגן אז עכט דו ביסט גוטע נייעס, ער דארף ער שפילט נישט די game, משה רבינו שפילט נישט קיין games. משה רבינו נעמט עס א personal פלאץ ווען ס'איז להדיא נישט personal. וואס? נו? ניין זיי און ממילא וואס? איך בין מסכים אז מען זאל גיין שרייען צו משה. איז זאל ער גיין צום אייבערשטן און קעיר נעמען דערפון. איך פארשטיי נישט. איז איז משה משה רבינו קען עפעס provide ן? ער נישט קיין ער קען גארנישט טון. ער ארבעט פאר די אייבערשטער. און וועגן דעם יעדע מאל איז דא א פראבלעם, למשל, די גאנצע מעשה כמו שהיא ממש איז שוין געשען אין פרשת בשלח. און די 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 ס'איז די זעלבע מעשה. קוק אין פרשת בשלח. יעצט again, איך ווייס נישט די משמעות פון דעם, אבער קוק אין פרשת בשלח. קוק אין פרשת בשלח, פרשת בשלח איז די זעלבע מעשה. די עולם קומט, און מ'איז ארויסגעקומען פון די ים, און ס'איז מורא'דיג און ס'איז געוואלדיג, און ויעלונו כל עדת בני ישראל על משה ועל אהרן במדבר ויאמרו להם מי יתנו מצרים מי, מ'וואלט געדארפט שטארבן אין מצרים, מ'וואלט געווען דארט ברויט, און לחם לשובע, און און וואס? און דאס געברענגט דא די גאנצע עם זאל שטארבן, און דארט איז נאך נישט געווען קיין מן. ווייסט דארט בעצם איז א legitimate טענה. יעצט legitimate למחצה שליש לרביע, אבער ס'איז מער legitimate ווי דא. יא, so דארט איז געווען פשוט פאר sustenance, זיי האבן נישט געהאט קיין ברויט. איז משה רבינו האט געזאגט אז ס'איז א נסיון, למען הנסני, אבער למעשה קומט לחם מן השמים, ס'גייט קומען מן. שמעתי את לינת בני ישראל, נישט נאר ס'קומט מן, ס'קומט שליו אויכעט. so דארט איז געווען די שליו. אבער משה רבינו דארט ווען ער רעדט צו כלל ישראל, זאגט משה רבינו אזוי. וירב העם עם משה, דאס איז שוין, עס איז געווען לחם, לחם מן השמים, עס איז געווען מן, עס איז דא שליו, און די עולם איז וואסער. יעצט by the way, אונז קען מען זיין ברוגז אויף די עולם, למעשה, זיי האבן נישט קיין וואסער, עס איז דא 2 מיליאן מענטשן אן קיין וואסער, עס איז reckless behavior דאס, יא מיין איך, עס איז נישט דא, עס איז, עס איז טאקע א unacceptable situation, יעצט זיי וואלטן געדארפט האבן בטחון הונדערט פראצענט, און זיי האבן געהאט, זכרתי לך את נעריך, אהבת קדשך, no problem. אבער למעשה וירב העם עם משה, וואס איז דארט געשען? מען גייט שטארבן. ויצעק משה אל השם, לאמר מה אעשה לעם הזה עד מתי תסקלני. זיי גייען מיך, משה רבינו זאגט, משה רבינו לויפט צו די אייבערשטער, משה רבינו זאגט וואס זאל איך טון? זיי גייען מיך דא פארשטיינערן. ויאמר השם, עס גייט זיין וואסער. און ס'הייסט מריבה, א מסה מריבה, פארוואס? ווייל נסותם את השם לאמר יהיה השם בקרבנו המה, היה השם בקרבנו המה. ווי האבן זיי געזאגט היה השם בקרבנו המה? לכאורה פון די fact, אפילו זיי האבן עס נישט געזאגט בפירוש, זיי האבן דאך נישט געזאגט אז, זיי האבן נישט געזאגט די ווערטער בפירוש, נאר אויב זיי זיי זענען אזוי צעפאלן, איז לכאורה דאס איז די, דאס איז די מסקנא דא, right? יעצט, meaning, אזוי complain ען אז איך גיי שטארבן בצמא, איך גיי שטארבן ברעב, איז דאס איז בעצם די equivalent פון זאגן אז אין השם בקרבנו, okay. אבער על כל פנים בתוך הדברים זאגט דארט משה רבינו. אויב דו מישט דארט אין פרק ט ז אין שמות, פסוק ז', עס שטייט, ובוקר וראיתם את כבוד השם בשמעו את תלונותיכם אל השם, איז משה רבינו איז מדגיש בשמעו את תלונותיכם אל השם, אז ענקער פלענען, ענקער תלונותיכם איז אויף די אייבערשטער. פארוואס? ונחנו מה כי תלינו עלינו. ווער בין איך בכלל אז דו קומסט? משה רבינו בעצם redirect אז ער redirect זייערע זייערע טענות. פיין. איז יעצט, און דא איז דא שליו, so ס'איז זייער אינטערעסאנט, דא איז דא שליו און מיט עפעס א relationship פון די שליו און די מן, און דא איז דא א שליו מיט א relationship פון די שליו און די מן. יא? און כלל ישראל דא פרעגט היש השם בקרבנו אם אין, און דא לכאורה איז דא זאגן זיי ווילן צוריק גיין קיין מצרים און דא זאגן זיי ווילן צוריק גיין קיין מצרים, ס'איז די זעלבע מעשה, מיניג ס'איז די זעלבע, ס' parallel ט זייער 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 שטארק, און די אמת איז דאס גופא קען זיין די סיבה וואס משה רבינו איז אזוי fed up, ווייל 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 אנהייב ע האבן זיי געהאט א גוטע טענה, זיי האבן טאקע נישט געהאט וואס צו עסן, זיי האבן טאקע נישט געהאט וואס צו טרינקען, און די אמת איז זיי זענען געווען right out of מצרים, און זיי זענען נאכנישט געווען, ווייס איך מיין, זיי זענען געווען פריש, זיי זענען געווען, יא, אונז ווייסן מיר אז אין מצרים זענען זיי נישט געווען קיין גרויסע צדיקים, און ס'דא ביז זיי האבן באקומען די, כאילו, מען האט געזען אז עס איז געווען ניסים אין קריעת ים סוף, עס איז געווען ניסים אין מצרים, אבער דאס איז דאס איז איין זאך, למעשה זיך גיין, עס איז דא א גאנ, יעדער איינער ווייסט די חילוק צווישן אמונה און בטחון, יא? אמונה מיינט איך ווייס, בטחון מיינט איך trust, יא? ס'איז בעצם אויף א זייער א שטחיות'דיגע אופן איז דאס די חילוק, יא? יעצט, ווען כלל ישראל איז ארויס פון מצרים האבן זיי געהאט געוואלדיגע אמונה, זיי האבן געזען אז די אייבערשטער האט געטון אלע מכות מיט אלע דאס מיט דאס, די פראבלעם איז, היש השם בקרבנו אם אין איז א פראבלעם מיט בטחון. דאס מיינט אז יא, איך ווייס די אייבערשטער קען אלעס טון, די שאלה איז ביסטו גרייט אבער צו גיין בארץ לא זרועה אן קיין ברויט אן קיין וואסער אן קיין גארנישט, און נעמען די אמונה וואס דו ווייסט וואס דו האסט אפילו געזען, און דאס נעמען און פראקטיש אראפוואקן א בארג און און גיין אין מדבר אן עסן און טרינקען איז suicide, יא, יעדער ווייסט דאס, ס'איז suicide. ביסטו גרייט נאכצוגיין די אייבערשטער מיט די אמונה וואס דו האסט געהאט? ווייל יעדער איינער פרעגט, וואס איז די גרויסע זאך? איך האב די אמונה, וואס איז? ס'איז נישט אמת, ס'איז צוויי אנדערע חלקים. ס'איז מ'דארף, א מענטש דארף זיין סאך סאך מער, ער דארף סאך מער לעבן, און און again, דאס איז א process. so אפילו ס'איז געווען דארט א געוויסע טענה אויף כלל ישראל אז זיי האבן גע'עקט די וועג ווי זיי האבן גע'עקט, מיט דעם אלעם, מ'קען זיי געבן א געוויסע pass. יעצט דא, כלל ישראל איז זייער ווייט פון דעם, כלל ישראל האט שוין האט שוין האט שוין געגעסן מן א יאר צייט, כלל ישראל האט שוין געהאט א מתן תורה, כלל ישראל האט שוין מיטגעלעבט מיט השגחה פרטית פון די אייבערשטער א יאר צייט מיט א ענן מיט א אש מיט א משכן, ס'איז א גאנץ אנדערע situation, ס'איז נישט די זעלבע ball game. כלל ישראל אויף די וועג צו מדבר סיני און אויף די וועג ארויס פון מדבר סיני וואלטן ווען געדארפט זיין זייער זייער אן אנדערע situation. די פאקט אז פאר זיי אנקומען אין מדבר סיני האבן זיי געזאגט אז איך וויל צוריק גיין קיין מצרים, איך קען דאס זען, ס'איז, ס'איז, ס'איז נישט גוט, אבער okay. יעצט דא, די פאקט אז זיי זאגן יעצט זיי ווילן צוריק גיין קיין מצרים, מ'דארף פארשטיין וואס דאס מיינט. וואס זענען די stakes געווען דעמאלטס, וואס זענען די stakes יעצט? די stakes אויף די וועג אריין קיין מדבר סיני, וואס זאגן איך וויל צוריק גיין קיין מצרים איז, לאמיר פארגעסן יעדע זאך וואס איז געשען אין די לעצטע צוויי וואכן, ס'איז געשען גרויסע ניסים, געוואלדיג whatever, אבער איך קען נישט, I just קענט דו איט, איי דאנט העוו די ווערוויטאל טו דו איט, to stick with the, מיט די זכרתי לך חסד נעורייך לכתך אחרי במדבר, בארץ לא זרועה. דו מיינסט צוריק גיין קיין מצרים? נעם דיך צוריק דיין תורה, נעם דיך צוריק די גאנצע זאך וואס מען האט דא געבויט, די גאנצע, נעם דיך צוריק דיין משכן, נעם דיך צוריק דיין כרובים מיט די לוחות, מיט די גאנצע זאך, איך דארף עס נישט האבן, ווייל איך וויל עסן פלייש. דאס איז די תוכן הענין. אז איך וויל שומים און בצלים און קישואים, און וועגן דעם, איך בענק זיך נאך די גוטע צייטן אין מצרים. און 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 דאס, דאס, דאס זאגט בעצם, נישט נאר איך האב גארנישט אויפגעטון מיט די גאנצע לעצטע יאר צייט, עס איז, עס איז די גאנצע זאך, די גאנצע זאך מאכט נישט קיין sense, וואס טו איך דא בכלל? משה רבינו קומט צו א פלאץ, what am I wasting my time with? וואס, ס'איז נישט דא מיט וועם צו ארבעטן בכלל. עס איז געווען א עגל, משה רבינו האט נישט קיין, מ'דארף געדענקען דאס איז די זעלבע משה רבינו וואס נאכדעם וואס כלל ישראל האט געטון טויזנט מיליאן מאל א גרעסערע עבירה ווי זיך בענקן נאך קישואים, און משה רבינו האט זיך געשטעלט און ער לעגענדער דארט איז געווען גרייט צו שטארבן, אבער געווען גרייט צו שטארבן פאר כלל ישראל, ווייל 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 ער האט געהאלטן אז ס'דא מיט וועם צו ארבעטן, מנהג הכפרים האט געהאלטן זיי זענען worthy אז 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 אפילו איינער האט געזינדיגט, עבירות קען מען מוחל זיין, יעצט עבירות קען מען מוחל זיין, אבער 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 אזא מין זאך איז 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 נישט דא וועם צו ארבעטן בכלל. so so יעצט איז אזוי. און וואס דארף משה רבינו טון אין דעם מצב? ווי א smorgasbord? נאר ס'איז זיכער אז די legitimacy פון די טענה איז טויזנט מאל שוואכער, און ס'איז להדיא, ס'איז הסיבי תאווה, meaning ס'האט להדיא נישט קיין שום תוכן די request. ס'איז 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 הסיבי תאווה, און און די stakes דא פון זאגן איך וויל צוריק גיין קיין מצרים, די statement פון זאגן איך וויל צוריק גיין קיין מצרים אין אזא מצב, אפילו גראדע זיי האבן עס נישט געזאגט. זכרנו את הדגה. יעצט, אבער משה רבינו הערט דאס, פארוואס האט משה רבינו א רעכט דאס צו הערן? יעצט וויאזוי ווייס איך משה רבינו האט דאס געהערט? ווייל ווייל עס קוקן שפעטער שטייט משה רבינו זאגט דארט פאר כלל ישראל ולאם תאמר התקדשו למחר ואכלתם בשר כי בכיסם אוזני השם לעמים יכלני בשר כי טוב לנו במצרים ונוס יא ערשטנס טוב לנו במצרים אפילו גראדע אפילו די ווערטער האבן זיי נישט געזאגט. דאס זעהן בהדרגה דא וואס די תורה ליינט אריין אין כלל ישראל'ס ווערטער. זיי האבן געזאגט זכרנו את הדגה מיט נאך אפאר פארשימלטע עסן דארט, meaning להדיא בכלל נישט גוטע עסן, עבדים עסן, שומים בצלים, קישואים, נישט קיין נישט קיין גוטע עסן אויף די מאגן. יא ס'נישט דא קיין פלייש מיט מיט ברויט דארט. וואס גראדע די זאכן איז יא דא אין פרשת בשלח. anyway. אבער על כל פנים זיי זאגן דא זיי זיי בענקען זיך נאך דגה מיט שומים מיט בצלים. יעצט, זיי זאגן נישט ס'איז בעסער צו זיין אין מצרים, איז נישט נאר די תורה זאגט אז ענק האבן געזאגט טוב לנו ווייל דאס האט מען געמיינט, נאר אפאר צוויי פסוקים שפעטער שטייט יענו שמאסתם את ה' אשר בקרבכם ותפקדו לאמור למה זה יצאנו ממצרים, דאס איז וואס די אייבערשטער און משה רבינו הערן און וואס כלל ישראל זאגט. מאסתם את השם אשר בקרבכם, און by the way, whereas אויף די וועג גייענדיג קיין סיני איז געווען א שאלה און א ספק היש השם בקרבינו אם אין, דא קען מען נישט האבן א ספק היש השם בקרבינו אם אין, ווייל ס'איז דא דא א ארון מיט כרובים, ס'איז נישטא קיין שאלה היש השם בקרבינו אם אין, ס'איז נישט קיין טעארעטישע שאלה היש השם בקרבינו אם אין. דא, די אייבערשטער איז דא, און וואס כלל ישראל זאגט פאר די אייבערשטער אין פנים פאר די כרובים אין פנים איז מאסתם את השם, איך וויל צוריק גיין קיין מצרים, איך דארף נישט האבן די ארון, איך דארף נישט האבן די כרובים. דאס דאס איז איז בעצם טראכט אריין ווי אזוי וואס דארף משה רבינו טון אין אזא מצב? מען קען נישט בעטן גייסט מאכן נאכאמאל די שפיל פון פון בעטן מחילה ס'נישט דא וואס מוחל צו זיין ווען איינער טוט ווען איינער טוט אן עבירה קענסטו מוחל זיין ווען איינער ווען meaning ווען א קינד ווען א קינד זאגט ווען א קינד מאכט trouble יא קינד מאכט trouble קען מען קען מען בעטן פאר forgiveness אבער ווען א קינד קומט אהיים און ער זאגט ביסט נישט מיין טאטע ביסט נישט מיין מאמע, איך מיין וואס דארף איך יעצט טון? ווי הייבט מען אן בכלל? וואס גייסטו טון דא? נישט דא מיט דעם צו ארבעטן, נישט דא מיט דעם צו ארבעטן, טשעק ארויס. כלל ישראל זאגט איך וויל צוריק קיין מצרים, געענדיגט, איך וויל נישט טון די גאנצע מעשה. און פארוואס? וואס איז די trade off? ווייל עס איז אבי תאווה? so איך מיין אז משה רבינו טוט בעצם so so again so לאמיר זאגן אונז פארשטייען פארוואס משה רבינו פארוואס ס'איז דא דא אזא extreme response פון משה רבינו יא? איך קען דאס הערן. איך מיין לאמיר ס'איז ווייל ס'איז ווייל זיי האבן נישט געבעטן פלייש דא. מיין אויב ווען מ'קוקט עס אן אנהייב איז אבי תאווה זיי האבן געבעטן פלייש, זיי האבן נישט געבעטן פלייש, זיי האבן געמאכט א statement און די statement איז מורא'דיג בולט אז ווען דו ביסט מגביל די וועג אריין קיין מצרים און די וועג ארויס פון מצרים, און by the way אויב מ'האט שוין די פערספעקטיוו קענסטו שוין אנקוקן יתרו אויכעט אזוי. קען זיין ס'איז בכלל א breakdown פון די גאנצע progress אז משה רבינו האט דא געברענגט יתרו איז געווען, יתרו איז אויכעט, זעסט אונז האבן יתרו אויף די וועג אריין צו סיני, אונז האבן יתרו און די שליו מיט די מן אויף די וועג אריין אין מדבר סיני, און אויף די וועג ארויס אין מדבר סיני. וואס איז די score? איך מיין ס'איז אזא o פאר two. יתרו וויל גיין. again, איך ווייס נישט צו דאס contribute צו משה רבינו'ס disappointment. ווייל כ'בין נישט זיכער אז יתרו איז געגאנגען צום סוף. קען זיין ער האט א רעכט צו גיין. מיין שאלה איז אפשר טאקע, איך קוק יעצט צוריק, וואס איז אזוי וויכטיג די שקלא וטריא צווישן יתרו און משה רבינו דא? כי ויאמר אליו לא אלך כי אם אל ארצי ומולדתי אלך. מיינט דאס בעצם אז ער איז אז ער האט. I don't know, איך האב עס יעצט, איך ווייס נישט. איך וויל עס נישט זאגן ווייל איך האב ליב יתרו, איך האב נישט קיין ענין אים אזוי. ס'איז נישט קלאר צו ער איז געבליבן אדער נישט, איך קען הערן ער זאל האבן געהאט געבליבן. okay, לאמיר זאגן ער איז געבליבן, so דעמאלטס בין איך okay, לאמיר זאגן ער איז געבליבן. okay. okay, על כל פנים. די בני קיני יא יא, בסדר אבער זיי זענען anyway אין די געגנט, so איך ווייס נישט צו זיי זענען געבליבן יעצט און מיטגעגאנגען אדער זיי זענען אנגעקומען שפעטער, I don't know. ביסט גערעכט, לכאורה די פשט אז זיי זענען געבליבן. יא, ס'איז שופטים אנהייב, אנהייב, שופטים פרק א'. על כל פנים, okay לאמיר גיין ווייטער, לאמיר זען צו מ'קען דא מאכן עפעס progress. אבער אפילו אונז האבן פארשטאנען פארוואס משה רבינו'ס response איז אזוי extreme, אבער וואס אונז האבן נישט פארשטאנען איז, וואס האט עס צו טון מיט אים אבער? פארוואס פארוואס איז עס פארוואס איז פארוואס ביסטו די נושא דא? יא, משה רבינו איז געווארן די נושא, to the point אז אריינגעקנעט און געפלאכטן אין די גאנצע מעשה איז אספו לי שבעים איש מזקני ישראל, און די גאנצע מעשה גייט אהין און צוריק פון די זקנים און פון די דאס. פארוואס איז דאס אזוי וויכטיג דא? לאמיר חוש'ן נאך אביסל א מינוט, ווייל דאס איז עפעס וואס איך האב נישט קיין מהלך אויף. זיי משים לב אבער עס איז די זעלבע יתרו וואס האט געגעבן די עצה פון אוועקשטעלן די leadership, און דא איז ווידער די זעלבע סיסטעם פון זקנים, ווייל משה רבינו איז overwhelmed. יעצט גראדע דארט האט משה רבינו עס נישט ארויפגעברענגט, דארט האט יתרו געזאגט פאר משה רבינו אז דו גייסט צופאלן, און קען זיין וישאו לנו לעיניים איז אביסל predict ן די situation וואס געשעט דא. און דאס געשעט ממש די מינוט וואס יתרו גייט אוועק, אדער גייט נישט אוועק, אויב ער וואלט אוועק געגאנגען וואלט עס געווען זייער געשמאק, ווייל אויב ער וואלט אוועק געגאנגען איז דעמאלטס, okay, קען זיין אויב ער וואלט אוועק געגאנגען, קען זיין, I don't know. וויאזוי solve די שבעים זקנים משה רבינו'ס פראבלעם? exactly, אויב איך ווייס וואס משה רבינו'ס פראבלעם איז קען איך דיך זאגן. אויב משה רבינו האט א פראבלעם מיט כלל ישראל אזוי ווי ער זאגט אליין, משה רבינו זאגט ותפקד לפניו למה זה יצאנו ממצרים. נו, למה זה יצאנו ממצרים, וואס האט דאס צו טון מיט דיך? איז איך מיין, איך זאג עס again, איך זאג עס אביסל hesitantly, אז ס'קען זיין אז משה רבינו שפילט דא א הפוך על הפוך. היות משה רבינו ווייסט אז ס'נישטא קיין שום וועג ווי ער קען ווי ער קען דאס defend ן, איז מאכט ער די גאנצע נושא וועגן זיך אליינס. פשט איז אזוי, אויב די focus אויב די focal point גייט זיין אויף כלל ישראל'ס לתוכן לגוף הענין און כלל ישראל'ס argument, איז קען ער זיי נישט העלפן. די איינציגע זאך וואס ער קען טון איז, ער קען זיך רוקן צו די center of attention און און make it all about himself. און if makes it all about himself, יעצט דארף מען אנהייבן deal ן מיט משה רבינו. איז יעצט די נושא נישט אז כלל ישראל האט געטון אן עבירה, די נושא איז אז איך בין נישט adequate צו provide ן די needs פון די פאלק. איך וויל נישט, און דאס איז בעצם, איז כמעט א תרגיל וואס משה רבינו טוט. ווייל משה רבינו זאגט, און אויב נישט, און, און, יא, און זעסט אויך דאס איז די סטראשע, ווייל וואס פשט בכלל אין די ווערטער הרגני נא הרוג, ווייל ער דאס, וואס מיינט עס אפילו די ווערטער? כמו ש איך קען נישט אזוי, איך קען נישט carry ען די responsibility פון גאנץ כלל ישראל, די פראבלעם דא איז, די פראבלעם האט צו טון ווייל ס'דא א lack פון leadership, און און איך ס'איז נאר דא אזויפיל וואס איין מענטש קען טון, און ממילא דארף מען מיך ארויסהעלפן. יא אבער איך האלט נישט אז עכט עכט ער האלט אז ס'איז זיין fault. ווייל ס'מאכט נישט קיין sense צו זאגן ס'איז זיין fault, מיט וואס איז עס דיין fault? meaning דו דארפסט connect ן דא. ער זאגט, ער אפילו ער זאגט דאס נישט. meaning אפילו ווען ער מאכט די argument ער זאגט דאס נישט. ער זאגט נאר ווי קען איך נאך, ערשטנס פארוואס איז דאס מיין פראבלעם? למה איש למה הרעותה לעבדיך? פארוואס טוסטו די אייבערשטער שלעכטס צו מיך? ולמה לא מצאתי חן בעיניך ולשים את משא כל העם הזה עלי? די task at hand איז צו גרויס און עס איז נישט מיינס. יעצט by the way, יעצט אויב די פריערדיגע פרשה איז זייער זייער related צו פרשת בשלח, דא קומט זייער שטארק אריין פרשת כי תשא. ווייל ערשטנס ווען משה רבינו פרעגט מיך די שאלה, זאג איך וואס הייסט? אנכי הריתי את העם הזה אנכי הריתי? יא. געדענקסט ביי די עגל? געדענקסט ביי די עגל משה רבינו האט גענומען responsibility פון גאנץ כלל ישראל? נו, איז אויב ער האט גענומען responsibility פון גאנץ כלל ישראל ביסטו דארט געווען און כאשר ישא אומר את היונק? יא. און נישט נאר דעם, רש"י זאגט אז כאילו ווי האט די אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו כי תאמר אלי שאו בחיקך. ווען האט די אייבערשטער דאס געזאגט פאר משה רבינו? זאגט רשי אין פרשת כי תשא. יא, אין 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 איין מינוט, ווער יענץ? איין מינוט. איז יא איז אז די אייבערשטער האט געזאגט וואס? איז דארט לך נחה את העם right אז די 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 פלאץ ווי ווי די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו איז דארט אין פרשת כי תשא ווי משה רבינו נאך די עגל האט צוריק געברענגט די אייבערשטער זאל מסכים זיין צו השראת השכינה אין כלל ישראל פיין איז דארט האט משה רבינו גע און וואס זאגט די רשי די אייבערשטער האט אים דארט געזאגט? די אייבערשטער האט אים דעמאלטס געווארנט אז זאלסט וויסן, ואומר ויצוום בבני ישראל על מנת שיהיה סוקלים אתכם אי מחרפים אתכם, זאלסט וויסן אז דו נעמסט די דזשאב וואס די דזשאב include, די דזשאב include דו גייסט נישט באקומען דא קיין easy time, דו גייסט דא באקומען מען גייט דיך דערגיין די יארן. איז משה רבינו איינגעגאנגען פאר דעם. יעצט משה רבינו האט נישט געהאט קיין צוויי options, אבער משה רבינו איז איינגעגאנגען פאר דעם. ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין חידוש דא. Exactly. יא. מסכים. איך זאג דיר, ס'איז זייער, די גאנצע זאך איז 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 כי תשא'דיג. יא, דער נאכאמאל, הרגני נא הרוג ומצאתי חן בעיניך ואל אראה בראותי. יעצט וועלכע ראותי? זאגט רשי די ראו וואס דאס איז די בראותם. meaning משה רבינו וויל נישט זען די די די. יא. So again, so וואס איך האב געטראכט איז אז יא, מיר איז אויך שווער, יא פשוט די שקלא וטריא, משה רבינו און די אייבערשטער, יד השם תקצור, וואס האט משה רבינו געהאלטן, יא כאילו משה רבינו, איך ווייטער, משה רבינו נעמט עס צו א פלאץ אז כאילו, משה רבינו reinterpret די גאנצע מעשה כאילו כלל ישראל האט געבעטן פון אים personally ער זאל provide ן בשר, יא, על אף דאס איז לכאורה נישט די משמעות, כלל ישראל האט בכלל נישט אזא intention, כלל ישראל ווייסט אז משה, so, whereas אין פרשת בשלח, משה רבינו זאגט פאר כלל ישראל לא ונחנו מוכות אלוני עלינו לא לא דאס נאר לא עלינו דאס הקים הקים השם און ונחנו מוכות אלוני עלינו, און ס'זעט אויס אז משה רבינו טוט כמעט פארקערט דא, אז דא דא זאגן זיי, דא ווילן זיי דא דא בעטן זיי נישט פון משה רבינו, דארט שטייט אז וילונו העם על משה, דא שטייט מי יאכילני בשר. יא, זיי בעטן נישט פון קיינעם, מי יאכילני בשר. און וישמע משה העם בוכה את העם בוכה משפחות פסח אהלו, זיי קומען נישט וויינען צו משה רבינו, זיי complain ען. זיי complain ען נישט צו משה, ווייל זיי complain ען צום אייבערשטן בעצם, זיי complain ען מי יאכילני בשר. זיי זיצן און זיי קוועטשן, זיי זענען negative, מי יאכילני בשר, נאך מער, און בפרט אויב דאס לערנען די אספסוף און די און די מתאוננים האבן שייכות, וואס אסאך מפרשים לערנען להדיא אז ס'איז כמעט די זעלבע זאך, ווייל ס'איז בכלל נישט קלאר וואס די מתאוננים האבן געטון, און די אספסוף זענען אויך בפועל מתאוננים, איז איז נאך מער מדויק, ווייל זיי זענען מתאוננים באזני השם. פשט איז אז דא להדיא איז די מתאוננים, און לכאורה די אספסוף אויכעט, זענען מתאוננים באזני השם. ס'האט גארנישט מיט משה. און משה רבינו redirect עס אז ס'איז נישט כאילו אויף די אייבערשטער ס'איז אויף מיך, און אויב ס'איז אויף מיך, איז ווי אין די וועלט קען איך טראגן אזא זאך? איין מענטש קען נישט טראגן אזא זאך. ער נעמט אלעס personal. ווי? יא, איז די אייבערשטער איך זאל ברענגען פלייש, איז משה רבינו זאגט ניין ניין ניין, וואס האסטו מיט דיך, זיי האבן געוואלט פון מיך, די אייבערשטער קוקט אים אן, די אייבערשטער זאגט אים רבי לעבן, וואס גייט דא פאר? ס'איז משמע זייער שטארק, משה רבינו וויל דווקא זאגן לא על השם תלונותיכם, נאר אויף מיך, און וואס גייט געשען אויב דו האסט אויף מיך טענות, איז אזוי, די רגע וואס משה רבינו, דו האסט טענות אויף מיך, איז דעמאלטס ערשטנס, די טענות איז אביסל אראפ פונעם אייבערשטן, און ממילא, ס'איז saved, ס'איז salvaged אביסל די relationship צווישן כלל ישראל און די אייבערשטער. אבער אויב דאס איז די תוכן הענין אז זיי האבן טענות אויף משה, איז דעמאלטס גייט משה צו די אייבערשטער, און meaning משה רבינו טוט די גאנצע זאך, און די form ווי ס'דרוקט זיך אויס איז אז משה רבינו זאגט, רבונו של עולם ווי קען איך provide ן עסן פאר 600,000 מענטשן, און די מענטשן קומען צו מיך personally משוגע מאכן און בעטן אז איך זאל זיי provide ן, און איך קען דאס נישט provide ן. און די אייבערשטער געבט אים רעכט, meaning די אייבערשטער זאגט okay, עשו לי שבעים איש מזקני ישראל, און מיט stand די leadership. ווייל ביסט גערעכט. צו די אייבערשטער געפאלן פאר די תרגיל? ניין. נאר אפילו א תרגיל איז נישט סתם אין די וועלט אריין. ס'איז לכאורה דא דא א געוויסע טענה אויף משה. meaning ווען די אייבערשטער זאגט אין די מדרשים איז זייער בולט אז די מדרשים לערנען דא אז די אז די אייבערשטער זאגט פאר משה basically אז okay מען דארף טאקע אפשר אפשר טאקע נישט כאילו איך האב געמיינט אז יא אבער כנראה אז דו קענסט עס נישט אליין טראגן. ס' sound כאילו אז ס'איז נישט נאר געווען א תרגיל, ס'איז דא דא א געוויסע, meaning מ'קען עס ווייטער אנקוקן ווייטער אלס א מסירות נפש פון משה רבינו, אזוי ווי ביי די עגל אז משה רבינו לייגט מסכים אלעס צו פארלירן, און דא אויך איז משה רבינו, משה רבינו איז מסכים צו נעמען שבעים איש מזקני ישראל, און וואס וואס קען זיין נעמט אוועק פון אים אין א געוויסע וועג, אפילו רשי זאגט אזוי ווי א נר וואס ער נעמט נישט אוועק פון פון די נר אבער ער געבט פון אנדערע, אבער אין מדרש איז משמע אז יא, די מדרש זאגט א משל אז אז א מלך האט געגעבן פאר איינעם א א דזשאב און מיט א salary און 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 ער איז געקומען און ער זאגט איך קען נישט איך דארף helpers זאגט די קעניג no problem גיב זיי פון דיין salary איך מיין אזוי איך האב געהאלטן דו קענסט טון די דזשאב אליין די די דאס איז די budget designated פאר דער וואס קען טון די דזשאב איך האב געמיינט דו טוסט די גאנצע דזשאב איך דיר די גאנצע salary נו נו דו ווילסט hire employees און געב זיי דיין salary זאגט די אייבערשטער פאר משה רבינו איך האב דיך געגעבן א רוח פון נביאה וואס איז above and beyond ווייל איך האב געהאלטן אז דו קענסט אויספירן די גאנצע זאך, דו קענסט נישט, איז וצלתי מן הרוח אשר עליך, און איך נעם פון דיין רוח און איך גיי עס געבן פאר די שבעים זקנים. וואס? ניין ניין ניין, דאס איז, ס'איז צוויי דינים. דאס אז זיי ווילן עסן, איך וועל care נעמען פון די עסן. אבער איך, איך, דער רמבן טענה'ט, פשוט מ'דארף, מ'דארף פארשטיין דא די שקלא וטריא, צווישן משה רבינו און די אייבערשטער, ווי אונז האבן יעצט געזאגט, אבער דער רמבן לערנט, דער רמבן לערנט נישט אזוי. דער רמבן לערנט, אז משה רבינו אוודאי ווייסט אז די אייבערשטער קען אלעס טון, היד השם תקצור, משה רבינו מאכט נישט אזעלכע mistakes, נאר וואס? נאר משה רבינו האט געהאלטן אז היות די עונש, היות דא גייט קומען א עונש, משה רבינו האט געוויסט אז דא גייט קומען א עונש, היות די עונש, היות אז די עסן גייט דא קומען, גייט עס מיטברענגען פורעניות, איז די אייבערשטער מאכט נישט קיין נס הפורעניות פאר כלל ישראל. פשט איז די אייבערשטער וועט לאזן א אנדערע פאלק זאל זאל מנצח זיין כלל ישראל מלחמה און דאס, אבער צו באשאפן א נס צו punish ן גאנץ כלל ישראל, יעצט קורח איז א רשע קומט און פעטש, local זאכן יא, אבער צו מאכן א נס שינוי מדרך הטבע, צו punish ן כלל ישראל מיט דעם, משה רבינו געהאלטן אז די אייבערשטער גייט דאס נישט טון, און וועגן דעם האט ער פארשטאנען אז ווען די אייבערשטער זאגט אז עס גייט זיין פלייש דארף ער עס אליין provide ן בדרך הטבע. און וועגן דעם גייט ער אים געבן 70 זקנים אז זיי זאלן אלע מיטהעלפן. נאר משה רבינו זאגט, it ain't gonna happen, איך מיין, ס'איז נישט מעגליך, וויאזוי קען מען דאס טון? זאגט דער אייבערשטער, היד השם תקצור, איך קען מאכן אז זאל זיין פלייש אפילו אן קיין שינוי מן הטבע. ווי אזוי? נעמען פייגלעך וואס migrate ן, און מען רוקט אריבער די path אביסל און פיין, און זיי פארן דא אנשטאט פארן דארט. ס'איז נישט קיין ריזיגע שינוי מדרך הטבע, די פייגלעך קענען migrate ן billions פון פייגלעך אויפאמאל. פיין, איז דאס א זאך וואס מען זעט אין די הימל, איז היד השם תקצור איז א מורא'דיגע נקודה, אז איך קען מאכן א נס אן מאכן א נס. אזוי לערנט דער רמבן. איך מיין אזוי. אזוי אזוי פלעגט ער לערנען. אין תשל"א. איין מינוט, גיב מיך א second. ווי איז עס? ואנכי נאצלי. ואנכי נאצלי. כאשר יעשה השם אותות ומופתים לישראל חסד אמיתו, וכולן לטובים להם, כי השם טוב לכל ורחמיו על כל מעשיו, זולתי כאשר יצא הקצף ולא ברצונו, שיעשה עמם באף ובמידת הדין לרעה גמורה. והנה, אין בניסים רק טובה גמורה שלימה ברחמים, או נקמה במידת הדין. אה, ס'איז נישט ווי איך האב געזאגט. דער רמבן זאגט אז ס'איז דא צוויי מיני ניסים. ס'איז דא א נס וואס איז חסד גמור, אדער דין גמור. אבער אבל עתה כשאמר להם שיתן להם שאלתים ויאכלו בשר, עד שיצא מהפכם ויהיה להם לזרע, איז לזרע, איז ידע משה רבינו שלא יהיה אות מאת השם לבראות להם בשר כאשר נתן להם דגן השמים, ווייל אין דבר תמיד יורד מן השמים. און דאס איז א פורעניות. ועוד, כי כל הניסים, פיין, איז פאר די אייבערשטער מאכט א נס זאגט ער פאר משה רבינו פאר דעם, דא האט ער אים נישט געזאגט וואס ס'איז. איז אויב אזוי הייב משה אז ס'קען נישט זיין קיין נס. אויב אזוי האט ער געטראכט אז ס'זאל זיין בדרך הטבע. איז וואס איז ווי קען ער עס provide ן בדרך הטבע? האט די אייבערשטער געזאגט יד השם תקצר. אז וואס מיינט עס? לא יעשה במופת. כי וכן היו, שנושא רוח מאת השם כמנהגו של עולם. לא החרים רוח ים חזק מאוד, ולא רוח קדם עזה, ניין, רוח סתם. ויוגש סלאווע מן הים, לא שנבראו עתה בעבורם, ואין בדבר חידוש מטבעו של עולם. יא. בקיצור, די אייבערשטער האט ארום גערוקט אביסל maneuver, האט צוגעמאכט אפאר street lights אויף יענע זייט און אויף יענע זייט, מ'קען נאר פארן אזוי און finish, אזוי זענען זיי געפארן. על כל פנים, איז נאך א אינטערסאנטע ענין וואס מען זעט דא, איז מען זעט, איז על כל פנים, דאס איז דאס וואס איך האב געזאגט אז עס איז דא דא א געוויסע ביקורת אין חזל על כל פנים אויף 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 משה רבינו אז ער האט זיך אזוי גע distanced פון כלל ישראל און און ער האט זיי נישט און ער האט זיי נישט defended. נארמאל כאילו די אייבערשטער האט expected משה רבינו זאל סיי defend ן כלל ישראל און און דא האט ער זיי נישט defended. יעצט האב איך ער זיי איין מינוט. יא ער האט זיי נישט defended און און יא. איז דאס איז נאך א זאך וואס מען דארף דא יעצט ווען די נבואה דא ווען וואס איז געשען איז אז די נבואה איז די איז מען האט גענומען שבעים איש מזקני ישראל ווער זענען די שבעים זקנים? ס'איז דאך שוין געווען זקנים so ס'קען זיין די זעלבע ס'איז א שאלה אין די מפרשים צו ס'איז די זעלבע זקנים אדער נייע זקנים ווייל ס'שטייט אין די פסוק אז די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו נעם די זקנים וואס דו קענסט. יעצט וועלכע זקנים? איז פשט אונז ווייסן אז שוין דא זקנים, איז נאר די זקנים זענען געווען זקנים, זענען נישט געווען קיין נביאים, האט ער גענומען די זעלבע זקנים און געמאכט פון זיי נביאים. דאס איז די. אה, יעצט, די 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 מדרש וואס רשי ברענגט, יעצט, איך האב נישט געזען קיינער זאל זאגן דאס, אבער כ'מיין מ'דארף connect ן די dots אליין. וואס, רשי ברענגט א מדרש, רשי זאגט, ווי דער רשי, איין מינוט גיב מיך א second. רשי זאגט, אספה לי, הרי תשובה לתלונתך, דו האסט געזאגט דו קענסט נישט, איך דיר ברענגען זקנים, זאגט רשי איי די זקנים זענען דאך נישט דארט פון יארן צוריק, so די זקנים זענען געשטארבן, יענע זקנים זענען געשטארבן, די זקנים פון מצרים זענען געשטארבן. אשר ידעת אותם שאתה מכיר שנתמנו עליהם שוטרים במצרים. so כנראה רשי וועט לערנען אז די זקנים זענען געשטארבן, די זקנים פון מצרים זענען געשטארבן, אבער די שוטרים זענען געווען. יא וואס שטייט שוטרי העם, וואס שטייט דא אין די פסוק? זקני העם ושוטריו. so ווער זענען די שוטריו אשר ידעת? יא, ווער זענען זיי? זאגט ער, כי אשר ידעת, כי הם זקני העם ושוטריו, ווער זענען זיי? זיי זענען, זיי basically זענען געווען די שוטרים וואס די מצריים האבן געשלאגן וועגן די אידן, so ס'איז געווען א quota, און אויב די אידן האבן נישט גע meet זייער quota האבן די נוגשים געשלאגן די שוטרים. so די שוטרים זיי זענען מענטשן וואס האבן געכאפט קלעפ פאר אידן back in the day, so היות זיי האבן אמאל געכאפט קלעפ פאר אידן קומט זיך זיי יעצט נבואה, leadership. ס'קען זיין דא אז דא דא אביסל א באהאלטענע נקודה דא, אז משה רבינו דא האלט נישט יעצט ביים נעמען קלעפ פאר אידן, כאילו זיי זיי האבן געווען זיי האבן גענומען א געוויסע responsibility און זיי האבן געכאפט קלעפ און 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 זיי האבן עס זיי האבן עס סובל געווען. זיי האבן נישט געזאגט אנכי הריתי אנכי ידדתי, זיי האבן סובל געווען די פעטש וואס זיי האבן און וועגן דעם קומט זיך זיי, again איך וויל נישט דא מאכן א גאנצע. כתב אישום קעגן משה רבינו, אבער אבער ס'איז זייער שווער, דאס נישט, ס'איז דא דא א געוויסע נקודה. על כל פנים. אבער צוריק צו אונזער מהלך, איז פארקערט, איך מיין אז אונז קען מען דא ארויסגיין יא מיט א געוויסע הבנה וואס משה רבינו וויל, איז משה רבינו דאס אלעס געטון דווקא צו protect ן כלל ישראל, ווייל די גאנצע ענין אז די פאלק איז דא געווארן, די סיבה פארוואס אונז דא זיצן און אונז רעדן וועגן משה רבינו'ס leadership, און אסור לישב איש מזקני ישראל, און ער קען נישט, און אויך ריז און אויך לדעתי, די עצם פאקט אז דא דא טענות אויף משה רבינו, די עצם ענין אז די אייבערשטער רעגט זיך אויף משה רבינו, אזוי ווי חזל זאגן אז דו דארפסט דיך צעטיילן מיט זיי, און די אזוי ווי אפשר וואס איז משמע דא פון די רשי, די גאנצע ענין כל זה הכנות האט משה רבינו אונטערגעשטעלט ווייל ער האט נישט געוואלט אז די אייבערשטער זאל האבן טענות אויף כלל ישראל זאל האבן טענות אויף אים. דאס איז basically וואס משה רבינו האט דא געטון, ער האט אריבערגערוקט די זאך, ער האט זיך געמאכט די נושא דא, און אויב ער האט זיך געמאכט די נושא, איז דארף מען מטפל זיין מיט משה רבינו, די case דא איז משה רבינו, די case איז נישט דאס. יעצט, ס'קען זיין אויכעט אז, פיין. נאכדעם איז דא די אלדד ומידד מעשה, איז דאס איז זייער א אינטערעסאנטע מעשה. איך ווייס נישט וואס צו מאכן פון די מעשה. okay. און נאכדעם, און נאכדעם, anyway, so וואס איז געשען? וואס איז געשען? ווי לאנג רעד איך שוין? okay. so נאכדעם איז דא די מעשה פון אלדד ומידד. וואס איז אלדד ומידד? so ס'איז דא זיבעציג זקנים, און ס'איז דא כתובים. so כאילו, ס'איז געווען א צעטל. מ'האט גערופן זיבעציג מענטשן מיט א צעטל. און ס'איז דא נאך צוויי, so ס'איז דא זיבעציג דארט, ס'איז דא נאך צוויי, ווי איז דא זיבעציג מיט נאך צוויי? ס'איז א גרויסע קשיא. ווי קען זיין זיבעציג מיט נאך צוויי? זיבעציג מיט נאך צוויי איז 72, ס'איז נישט זיבעציג. ניין. ווי איז דא 68? ס'איז דא זיבעציג. שטייט אז ס'איז געווען זיבעציג מענטשן ביי די אוהל. אויב ס'איז געווען זיבעציג מענטשן ביי די אוהל, און ס'איז געווען צוויי מענטשן וואס זענען, וואס וואלטן געדארפט דארט זיין, איז קומט אויס וואלט געדארפט זיין 72. זאגן חזל אז משה רבינו האט געטראכט אז ער קען נישט נעמען זיבעציג, ווייל דעמאלטס גייט ארויס אויסקומען אז ס'איז נישט דא א even number פון אלע שבטים. so משה רבינו האט געוואלט אז זאל זיין א even number פון אלע שבטים, מיט דעם האט ער געמאכט 72, אזוי האט ער געקענט נעמען פון יעדעם איינעם וויפיל מענטשן, מאך די math, 12 times six, seven, 12 times seven, 12 times six, 12 times six איז וויפיל? 72, זייער גוט, 12 times six 72, האט ער גענומען פון יעדעם איינעם זעקס, איז וואלט געדארפט אנקומען דארט 72 מענטשן, האבן געמאכט א גורל, און צוויי מענטשן וואלטן געדארפט ארויסגיין, יא דאס איז געווען די חשבון, און אלדד ומידד זענען, וואלטן געדארפט דארט זיין אבער זיי זענען נישט אנגעקומען, פארוואס זענען זיי נישט אנגעקומען, מ'האט זיי גערופן, פארוואס זענען זיי נישט געגאנגען? איך ווייס נישט, okay, זיי זענען ענווים, איז א ענו, ווער וויל נישט גיין? okay, וואס? so זיי האבן נישט געוואלט גיין. מ'קען זאגן אביסל אנדערש, מ'קען זאגן אפילו אז אז מ'קען זאגן אז זיי זענען גרויסע חסידים פון משה רבינו, און זיי האלטן נישט ביי די נייע סיסטעם, זיי ווילן נישט די נייע, זיי ווילן דווקא יא משה רבינו זאל דאס. יעצט פארוואס איז דאס אזוי אינטערעסאנט? ווייל דאס גייט זיין א המשך אין די מעשה. וואס געשעט? זענען מתנבא במחנה. יעצט מתנבא במחנה געשעט דא א ריזיגע כאאס. פארוואס? ווייל דא דא זיבעציג מענטשן אין די משכן וואס די נבואה גייט, וואס די אייבערשטער זאגט דארט אז ויאצל מן הרוח וואס איז אויף משה, און דער רוח גייט אריין אין די זיבעציג מענטשן. דא איז דא אבער מענטשן וואס זענען במחנה. so זיי באקומען די השראה אבער זיי באקומען עס נישט דורך משה. so פארוואס דער נער וואס קומט לויפן צו משה רבינו זאגן אז אלדד ומידד מתנבאים במחנה? וואסערע statement ליגט דארט? און וואס איז יהושע בן נון'ס reaction? יהושע בן נון again, יהושע בן נון איז דאך מבחוריו, יא מבחוריו מיינט אז ער איז פון משה רבינו'ס גבאים, ער פון די חברה, אונז אלע ווייסן מיר שוין, לא מש בתוך האוהל, ער איז ער איז די זאך, יא ער איז ער איז משה רבינו'ס רעכטע האנט. און וואס איז זיין reaction? אדוני משה כלאם! וואס מיינט כלאם? כלאם מיינט עפעס דארף מען טון, וואס פונקטליך ס'מיינט, אדער ס'מיינט מ'דארף זיי arrest ן, יא, כלא, מ'דארף אים arrest ן אין תפיסה, ווייל זיי זאגן נבואה, אדער מיינט עס, ס'דא ראשונים וואס זאגן אז ס'מיינט כלאם אז הער אויף, האק אפ זייער נבואה, כאילו משה רבינו געהאט power אפצוהאקן אלדד ומידד'ס נבואה. וואס איז די חסרון אין אלדד ומידד'ס נבואה? איז זאגן חזל אז זיי האבן געזאגט משה מת יהושע מכניס. so איך פארשטיי פארוואס יהושע האט עס נישט געוואלט הערן. יא, יהושע איז א וויל נישט דאס, right? נישט ווייל ער וויל נישט, ווייל ער וויל משה רבינו זאל דארט זיין. אבער וואס איז די תוכן הענין? יעצט, בעומק, די גאנצע מעשה דא איז א שטיק משה מת יהושע מכניס. ווייל די עצם זאך אז משה רבינו, ס'גייט אראפ פון זיין נבואה פון שבעים איש, איז דא אין דעם א געוויסע נקודה אז משה רבינו איז, ס'גייט עפעס אוועק פון די הנהגה און פון די נבואה פון משה רבינו. נאר ס'איז דא א אינטערעסאנטע נקודה דא. די סיבה פארוואס איז יהושע ברוגז אויף זיי און נישט אויף די אלע אנדערע? ס'איז דאך דא זיבעציג מענטשן וואס זענען מתנבא באוהל. פארוואס האט יהושע נישט קיין טענה אויף זיי? יהושע האט עפעס א טענה יעצט פלוצלינג אז מען טאר נישט זאגן קיין נביאות? ס'דא זיבעציג מענטשן וואס זאגן נביאה יעצט אין די משכן. אויב דו וועסט נישט זאגן אז די ווארט איז משה וועט יהושע מאכן עס. און די אמת איז, פרעג נאך מער, אויב די ווארט איז משה, אויב פתאום אלדד ומידד האבן געהאט די הברקה יעצט פון מנבא זיין משה וועט יהושע מאכן עס, ווייל דאס איז וואס די רוח נביאה זאגט אים. פארוואס האט די זעלבע רוח נביאה נישט געזאגט דאס פאר זיי אין די משכן? אדער wherever זיי זענען דארט געווען אין די אוהל? איז זאגט די מלבים א מורא'דיגע נקודה, ער זאגט אזוי, די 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 וואס האבן באקומען די נביאה פון משה רבינו, האבן דאך באקומען משה רבינו'ס נביאה, זיי זענען אונטער אים, so דא איז דא בעצם משה רבינו מיט שבעים זקנים, און זיי באקומען זייער נביאה דורך משה רבינו, און זיי באקומען נאר די נביאות וואס איז אדורך משה רבינו'ס, יא, משה רבינו'ס server. און וועגן דעם איז זייער נביאה איז דאס וואס די אייבערשטער איז מגלה צו משה רבינו איז ער מגלה צו זיי, און ס'קומט, און יהושע בן נון האט נישט קיין פראבלעם, יהושע בן נון מוז סתם איינער פון זיי, right? לכאורה, האט זיך פארגעשטעלט, איז יהושע בן נון איז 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 דארט, און ער און ער באקומט, אבער אלדד ומידד האבן באקומען פון א אנדערע channel, און זיי האבן באקומען א אנדערע, זיי ווייל זיי זענען דאך נישט געגאנגען, און ממילא זיי באקומען א אנדערע frequency, איז זיי האבן א independent נביאה פון משה רבינו. איינער וואס קען זאגן נביאה independent פון משה רבינו אין די מדבר איז דאך unheard of זאך, נישטא אזא זאך נביאה independent פון משה, און ממילא דאס איז א חורבן, ווי קען דא זיין איינער וואס זאל זאגן נביאה, די רגע וואס ס'איז דא מענטשן וואס האבן נביאה און ס'איז נישט משה רבינו, איז פון יהושע'ס פערספעקטיוו איז משה רבינו אויס רבי, ווייל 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 יעצט יעדער קען אנהייבן זאגן נביאה, ביז יעצט איז רעם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם, והאמינו בשם משה עבדו, און דאס איז די גאנצע אמונה פון די תורה משה קיבל תורה מסיני מסרה ליהושע, אבער אויב יעדער איינער גייט אנהייבן זאגן נביאה איז אויס וועלט, איז לא תתגודדו. און משה רבינו זאגט, הער מיך אויס, מצידי, מי יתן ויקהל עם ה' נביאים. ס'איז נישט נאר ער דארף עס נישט, ס'איז, that's not what's going on over here. יעדער קען זאגן נביאה, ערשטנס משה רבינו'ס נביאות, דאס זאגט ער נישט, אבער פארקערט, דאס אז כלל ישראל איז אויף אזא, דאס אז ס'דא מענטשן וואס זענען אזוי elevated אז זיי קענען זוכה זיין צו נביאה מכח זייער אייגענע זאך, פאר משה רבינו איז דאס א plus. פארקערט, די אמת איז, דאס איז, דאס דאס וויל משה רבינו יעצט הערן. טראכט מי ויקהל עם השם נביאים. משה רבינו קען סאך ענדערש באשטיין ווי אנשטאטס מסוננים זאל זיין נביאים. דאס איז וואס ער זאגט, הלוואי, ישי, דאס איז מיין פראבלעם? באמת? דאס פונקטליך, דאס איז מיין issue יעצט? און די אמת איז, טראכסט אריין אסאך מאל, יא, ווען דו האסט א, ווען דו האסט א ישיבה, איז דא א בחור וואס מאכט שייגעץ שטיק, און נאכדעם איז דא א צווייטער בחור וואס הייבט אן זאגן שיר, ווער איז א, ווער איז א גרעסערע פראבלעם? ס'איז זיכער אז די בחור וואס זאגט שיר איז א גרויסע פראבלעם, right? ווייל, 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 יא, ס'איז דאך א גרויסע issue, ער האקט דיך אונטער דיינע פיס, ס'שמעקסט א מרידה, ס'איז א גרויסע פראבלעם. איז, איז, אבער משה רבינו זאגט פאר יהושע, הער מיך אויס, דאס איז נישט מיין אדזשענדע דא. מיין אדזשענדע איז אז איך וויל, איך וואלט ווען געוואלט ארויסקומען פון הר סיני צו האבן מיט א גאנצע עם השם נביאים, דאס דאס פאר דעם בין איך איינגעגאנגען, ס'איז א tragedy אז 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 ס'דארף דא זיין א אנדערע סיסטעם, פארקערט הלוואי, מי יתן והיה עם השם נביאים, איינער קען זאגן נביאים אן מיך, מחיה זאל זיין נאך מיר יוסף השם עליכם כמדי פעמים. און נאכדעם איז דא די גאנצע מעשה דא מיט משה רבינו'ס ווייב. יעצט, סתם אזוי, לשלימות הענין, ס'איז נאך א אינטערעסאנטע זאך. ווען מ'גייט אריין אין מדבר סיני, ויקח, וישמח יוסף משה, געקומען מיט וועם? מיט ציפורה אשת משה, אחר שליחיה. so דארט רעדט מען פון ציפורה אשת משה מיט שליחיה, און דא רעדט מען, אויף די וועג ארויס פון הר סיני רעדט מען ווידער פון משה רבינו'ס ווייב. צו ס'איז די זעלבע ווייב אדער נישט איך ווייס נישט. אבער מ'רעדט ווייטער פון, יא, ס'איז זייער אינטערעסאנט. ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט אז די פסוק שטעלט אוועק די אריינגיין אין מדבר סיני, יתרו קומט מיט משה רבינו'ס ווייב, מיט א עצה פון צעטיילן די leadership, און ס'איז דא שליו מיט מסוננים מיט סלוננים פארדעם, און די זעלבע מעשה חזר'ט זיך איבער נאכדעם. און איך איך זע דארט די פתח פון די פון די פרשה, אז צו פארשטיין משה רבינו און די אייבערשטער'ס משא ומתן דא, און ס'איז ס'איז א sad משא ומתן, ווייל ווייל ס'איז זייער anticlimactic, meaning ס'איז און און דאס גופא איז וואס טוט אזוי וויי פאר משה רבינו, אז די אייבערשטער, דו זאגסט א יש השם אלקינו אם אין פאר דו גייסט אריין אין מדבר סיני איז איין זאך, אבער אויב דו ביסט מ ס'איז דאס דאס איז די ווייטאג דא. איז again, דאס גייט געשען, ספר במדבר איז א פארווייטאגטע ספר, ווייל דאס געשעט, איינמאל מען פארט און יא, דאס איז וואס געשעט. יעצט סתם, וואס איז די מעשה דא מיט די מרים מיט די כושית, דאס איז א זאך וואס מען זעט אסאך אין די תורה, אבער עס איז דא א עבירה פון גרויסע מענטשן, די תורה זאגט עס as vague as possible. ביי משה רבינו'ס מעשה אין מי מריבות איז מורא'דיג בולט, און עס איז דא נאך פלעצער אין גאנץ תנך ווי מען זעט אז עס איז דא גרויסע מענטשן וואס טוהן problematic questionable זאכן. אסאך מאל זעט מען אז די תורה זאגט דיך די מינימום וואס ער דארף דיך זאגן. און יא, מיני מי מריבה, קיינער קען נישט פארשטיין וואס מי מריבה איז, פשוט בכלל נישט מבין אין די פסוקים, וואס די חטא דארט איז געווען, וואס די response פון די אייבערשטער איז געווען, יא, ס'איז דא, איך מיין, פופצן צו זעכצן מהלכים אין די ראשונים, וואס די חטא דארט איז געווען. און על כל פנים, דא אויך, ס'איז זייער זייער אומקלאר, ס'איז געווען א אשה כושית, ווער איז די אשה כושית? יעצט אונז האבן קיינמאל נישט געוואוסט אז ער האט געהאט בכלל, האט געהאט בכלל א אשה כושית. יא, to the point אז די תורה דארף זאגן כי אשה כושית לקח. פשט אזוי, ותדבר כושית לקח, כי אשה כושית לקח. וואס מיינט די ווערט כי אשה כושית לקח? ווייל די תורה ווייסט אז דו האסט קיינמאל נישט געוואוסט אז ער האט א אשה כושית. יעצט, וואס האבן זיי גערעדט? וואס איז געווען די תוכן? וואס איז, וואס האט מרים געזאגט? so זיי האבן געזאגט אזוי, הרק אך במשה דיבר השם, הלא גם בנו דיבר השם, הלא גם בנו דיבר. דאס איז די גאנצע sentence וואס די תורה האט אונז פארגינט דא אין די conversation. צו עס איז געווען נאך זאכן ווייס איך נישט. אבער דאס איז וואס די תורה זאגט אונז. ווען האט די אייבערשטער גערעדט מיט בני? אה, ווען האט די אייבערשטער גערעדט מיט בני? איז קען זיין מרים און אהרן זענען געווען איינע פון די שבעים איש. דו ווילסט זאגן איש ולא אשה און מרים האט נישט געקענט דארט זיין? מרים הייסט טאקע א נביאה שוין ביי ביי so so ניין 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 מען רעדט דא מסתם לכאורה פון נביאים. בני מיינט גאנץ כלל ישראל, אבער ביי גאנץ כלל ישראל שטייט דאך דארט אז זיי זענען געלאפן ביי משה רבינו און זיי האבן געזאגט דארט אם דבר אתה פרנמוס. ס'איז פשט זיי מוזן נישט קיין סובל זיין. זי קען הייסן השם עושה, דאס בין איך, דאס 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 איז נישט געפערליך. meaning again, איך זאג נישט אז דאס איז דאס, איך זאג סתם אזוי. פשט איז אזוי, איך מיין אז ס'איז connected מיט די מעשה פון די שבעים איש, ווייל ס'קען נישט זיין דא א גאנצע פרשה וואס די נושא פון די פרשה דא איז די נבואה פון משה רבינו, און נאכדעם איז דא נאך א פרשה וואס די נושא פון די פרשה איז די נבואה פון משה רבינו, עס זאל נישט האבן קיין שייכות. און ס'איז זייער funny. יעצט again, וואס איז די קלאגע וועגן די אשה כושית? וואס מיינט אשה כושית? so, כוש איז עטיאפיע. יא, יעצט, משה רבינו'ס ווייב קומט פון עטיאפיע? וועלכע ווייב? די איינציגסטע ווייב וואס אונז ווייסן פון משה רבינו איז ציפורה. ציפורה קומט פון מדיין. מדיין איז נישט נישט עטיאפיע. יעצט, יעצט, גראדע סתם איז א שיינע tidbit, אין תקופת בית שני אין אין אלעקזענדריע איז געווען די די גרויסע אידישע געמיינדע דארט, זענען Hellenized אידן דארט, יא, זענען געווען אזעלכע, יא אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט פאר פילא כמה פעמים, על כל פנים איז עס געווען דארט א איד וואס איז געהייסן יחזקאל, אונז ווייסן מיר נישט צופיל זאכן וועגן יחזקאל, עס האט survived א play, יא די Greeks פלעגן שרייבן plays, יא, so דער יחזקאל איז געווען א playwright, און ער האט געשריבן א play, so אונז האבן, עס איז דא א play פון א איד וואס א איד האט געשריבן צוויי אהאלב טויזנט יאר צוריק, צוויי 2200 יאר צוריק, א tragedy מיין איך איז עס געווען, דאס איז דער יחזקאל און ס'האט survived א חלק פון זיין play, און וואס איז דער play? דער play איז א יוסף שפיל, so עס איז וועגן די אידן אין די מדבר עפעס אזוי, און מ'זעט so ער set די stage, און ער שרייבט דארט אז די מיידל גייט ארויף די stage, און זי introduce ט זיך, זי זאגט איך הייס ציפורה, אונז זעמיר דא אין ליביע, און די עולם קען זען אז יעדער דא אין ליביע איז שווארץ. so, פיין, און פיין, ציפורה רעדט דארט און זי האט איר scene. אבער וואס איז אינטערעסאנט, אז ער, okay, ער רוקט איר צו ליביע, איך ווייס נישט פארוואס ער האט איר גערוקט קיין ליביע, מדיין איז נישט ליביע. מדיין איז בעצם Saudi Arabia Sinai Desert געגנט, meaning ווי היינט איז אראביע, יא, Sinai Desert גייט דאך אריין אין אראביע, יא, יא, so מדיין איז ערגעץ דארט, יא, meaning ס'איז נאנט צו מדיין איז, די שאלה איז צו מדיין איז א specific פלאץ אדער נישט, ווייל זענען זענען א זענען א tribal people, meaning זענען א זענען א nomad people, אבער ארץ מדיין לאמיר זאגן, אונז ווייסן מיר אז ווען משה רבינו איז געווען אין מדיין איז ער געווען walking distance, shepherd distance צו הר חורב, right? ער איז געווען נאנט גענוג צו הר חורב, ער איז געגאנגען דארט איין טאג ש ע דאס, so ס'איז נישט צו ווייט, יא meaning so, קיצור, ס'איז ערגעץ לכאורה אין אראביע, מסתם, אבער ממש נאנט צו די Sinai Desert. איז יעצט, פארוואס האט ער גערוקט צו ליביע? איך ווייס נישט, ס'איז אינטערעסאנט, קען זיין ווייל ער דארף אריינרוקן מער אין אפריקע צו צו מאכן שווארץ. meaning ער מוטשעט זיך מיט די פסוק, איך זאג סתם א funny נקודה, ער מוטשעט זיך מיט די זעלבע פראבלעם דא, די איינציגסטע פרוי וואס אונז ווייסן מיר וועגן איז ציפורה. יעצט מענטשן אין ליביע זענען גראדע נישט שווארץ פונקט, זענען נישט שווארץ, זענען טונקל, זענען נישט שווארץ. Ethiopians זענען שווארץ, יא? so, אשה כ, אבער בקיצור, דאס איז די דאס. יעצט וואס איז די טענה כי אשה כושית לקח? יעצט איז אזוי, האסט צוויי options, אדער איז עס ציפורה אדער איז עס נישט ציפורה. דאס זענען די צוויי פשוטע options. אויב ס'איז נישט ציפורה, עסטו דארפן מסביר זיין וואס די פראבלעם דא איז. ער מעג נישט נעמען אשה כושית? וואס איז דא צו רעדן? און און אויב די טענה איז ער וואלט נישט געדארפט נעמען אשה, וואס איז די טענה? הלא גם בנו דיבר השם. און וואס? וואס האט עס מיט די כושית? ס'משמע עפעס אז די כושית איז עפעס א special, כאילו ער האלט זיך עפעס גרויס ער נעמט א כושית. איין מינוט, אונז האבן נאך נישט געזאגט, כושית איז ווייטער דא צוויי options, אדער איז א כושית זייער שיין אדער זייער מיאוס. יעצט איך וואלט סאך ענדערש געזאגט זייער מיאוס ווי זייער שיין, ווייל זיי זענען שווארץ, again איך זאג נישט דא א racist statement, איך זאג אבער כאילו ס'איז עפעס א funny זאך. יעצט again, צו איז דא דא א statement וועגן שיינקייט, קען זיין די נושא איז דא בכלל נישט שיינקייט. right? מיינט ווער זאגט אז די נושא קען זיין די נושא נישט שיינקייט? ווייל ווידער, יעדע זאך גייסטו דארפן קענען מסביר זיין וואס האט עס מיט הלא בנו דיבר השם הלא דאס. so ס'קען זיין, ס'איז דא, בעצם אין די ראשונים איז דא כמה וכמה וכמה מהלכים דא. ערשט זאל איך זאגן יעדער איינער חוץ פון רשי. וואס? פארוואס? דאס איז סתם געדרייט א קאפ. יעצט אזוי, ותראי כי טוב, וואס איז שייך? יעצט אזוי, איז אזוי, ס'איז דא צוויי options, אדער איז די טענה דא געווען אז אז ער האט חתונה געהאט מיט צוויי פרויען, meaning ער האט געהאט איין פרוי, און יעצט האט ער חתונה געהאט מיט נאך א פרוי, אזוי ווי א מלך, ווייסט מען, נארמאלע מענטשן האבן נישט חתונה מיט צוויי פרויען, און איינער וואס איז אין א העכערע position האט משה רבינו כאילו, די טענה דא אויף משה איז פונקט פארקערט ווי רשי, די טענה איז אז ער האט חתונה געהאט מיט נאך א פרוי. אשה כושית לקח, און דאס איז געווען א טענה. און די טענה איז, וואס עפעס? וועגן דו ביסט א נביא? איך בין אויך א נביא. so וועגן דעם זוך איך חתונה מיט דאס. און וואס ענטפערט די אייבערשטער צוריק? אז דו האסט קיין רעכט צו רעדן אויף משה רבינו. אן אויף גראדע לכאורה דארט, דאס איז נישט די אייבערשטער, דאס איז די תורה. יא, די narrator זאגט עס. די תורה, די אייבערשטער זאגט עס נישט. וואס איז פשט אין די פסוק? יעצט לפי ווי אונז זאגן מיר יעצט כאילו אז די קלאגע איז געווען אז משה רבינו האט געטון א פעולה פון א געוויסע לאמיר עס רופן גאווה, און מצד די לשון הרע שבו, איז איז די טענה איז די תורה זאגט דיך גלייך הער נישט קיין לשון הרע משה רבינו, והאיש משה עניו מאוד. די אנדערע מהלך איז צו זאגן אז די אייבערשטער גייט דא יעצט קומען אנשרייען משה און מרים און אהרן, איז זאגט דיך די תורה זאלסט וויסן אז משה רבינו איז נישט דא געגאנגען complain ען צו די רבי, משה רבינו איז א עניו מאוד. משה רבינו, וואס זאגט רשי? וואס מיינט א עניו? סתם, די עולם פשוט קען נישט די טייטש פון די ווארט עניו. וואס מיינט א עניו? נו, אונז האבן שוין גערעדט פון כמה וכמה פעמים. שפל וסבלן, דאס מיינט א עניו. א עניו מיינט נישט איינער וואס קלאפט זיך אראפ א גאנצן טאג. א עניו מיינט, וואס זאגט רשי? קען נישט טרעפן. שפל וסבלן, ווי איז עס? שפל וסבלן. און מ'זעט פון די גמרא אויך, ביי הלל. וואס מיינט שפל? שפל מיינט. שפל מיינט שפל, וואס מיינט סבלן? אה, אין די גמרא זעט מען עס קלאר. אין די גמרא זאגט, אז ביי די גמרא שבת דארט, אז ביי הלל הזקן, שטייט דארט אין די גמרא אז די דריי, די דריי גרים, יא, די פון די אנדערע מעשה זענען זיך צוזאמגעקומען, און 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 זיי האבן געזאגט, קפדניתו של שמאי ביקש להטרידנו מן העולם, וענוותנותו של הלל כוונו תחת כנפי השכינה. יא, ס'איז דא קפידה אויף איין זייט און ענווה אויף די אנדערע זייט. וואס איז שייכות? דאס איז די נקודה, ענווה מיינט נישט דאס וואס אונז מיינען עס מיינט, עס איז א תוצאה דערפון. יא, ווייל ס'איז א פשוט'ע תוצאה. ווייל קפידה קומט פון א פלאץ פון, איך גיי, אונז רעדן נישט וועגן שמאי, אבער מ'רעדט פון קפידה בעצם קומט פון א פלאץ פון דו האסט געטרויטן אויף מיך, דו האסט מיר געהערט דאס. א שפל איז אטאמאטיש א סבלן, ווייל ווייל מאכט אויס. meaning דו האסט, פארוואס נישט? א שפל בעצם קען סובל זיין אסאך מער, און משה רבינו, דאס זאגט די תורה, משה רבינו האט זיך נישט גע bother ט, משה רבינו איז נישט געגאנגען complain ען צו די אייבערשטער, נישט געגאנגען אויסזאגן די רבי, איש משה עניו מאוד, דאס קומט נישט פון אים, ס'איז פשוט די אייבערשטער איז מקנא משה רבינו'ס כבוד. יעצט איז אזוי, ס'איז אביסל נישט געשמאק צו זאגן די מהלך וואס איך האב געזען אין געוויסע קדמונים, די מהלך פון די די אשה כושית איז א צווייטע ווייב, זיכער נישט די מהלך וואס זאגט אז אשה כושית איז כאילו ס'געווען א טענה, ס'איז דא א אנדערע מהלך, okay לאמיר גיין צו אין א מינוט, אבער די מהלך וואס איך יעצט זאגט אז כאילו, כ'האב נישט ליב די מהלך ווייל ווייל ס'איז נישט אזוי געשמאק די conversation דא, כאילו זיי רעדן אז משה רבינו פילט זיך משה גרויס, no pun intended, אז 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 ער האט גענומען נאך א ווייב, און אונז זאגן אז אונז זעמיר אויך נביאים, וואס זאגט די אייבערשטער? האסט קיין רעכט צו רעדן פון משה רבינו, אדער משה רבינו איז א גרעסערע נביא ווי דיך. און וועגן דעם וואס? so משה רבינו האט יא א רעכט וועגן ער איז א גרעסערע נביא קען איך צוויי ווייבער? ס'איז זייער נישט געשמאק די המשך. וועגן דעם רשי'ס מהלך איז טאקע א גרויסע דוחק, כאילו, נישט א דוחק, אבער רשי'ס מהלך איז נישט אזוי smooth די אשה כושית, ווייל רשי קומט מיט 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 א גאנצע שטיקל תורה, אז אשה כושית מיינט, כושית מיינט שיין, פארוואס מיינט שיין? הייסט דאך פארקערט, כוש איז מיאוס, נאר ווייל ווייל אזוי איז דרכו של מענטשן צו רעדן. בקיצור, למעשה, אבער די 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 געשמאקייט פון לערנען רשי'ס מהלך איז אז ס' connect די גאנצע פרשה. רשי connect עס, יא רשי זאגט אז ס'איז א המשך פון די נביא, און ווייל ס'איז מורא'דיג משמע אזוי, ווייל די subject matter פון די צווייטע האלב פון די דאס איז משה רבינו'ס נבואה. ס'איז משה רבינו'ס נבואה כלפי די שבעים זקנים, ס'איז משה רבינו'ס נבואה כלפי אלדד ומידד, און ס'איז משה רבינו'ס נבואה וואס האט מצריך געווען אז ער זאל פורש זיין פון זיין ווייב, און וועגן דעם איז איז דא איז דא דא א טענה, הלא גם בני דיבר השם, און אונז דארף מען נישט פורש זיין, זאגט אים דער אייבערשטער, ענק זענען נישט די זעלבע נביא, וועגן דעם דארף ער יא פורש זיין, נישט, און דער אייבערשטער ממש האנדלט די נושא דא. ס'איז אסאך smooth ער, ס'איז אסאך געשמאקער די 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 מהלך פון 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 זאגן אז די אשה כושית איז יא ציפורה. again, די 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 קשיות זענען במקומם עומדות, ווייל צו זאגן אז אשה כושית איז לקח, אונז האבן כמה פעמים גערעדט פון אים, פון ר' יוסף אבן כספי, אונז האבן שוין גערעדט פון אים, ער איז איינער פון מיינע favorite מענטשן, און דאס, מ'דארף אמאל רעדן וועגן אים, אבער anyway, ער האט דא א rant, איך זאג דיר, ווי ער ממש, ווי ער, ער זאגט, ער ממש, ער צונעמט די גאנצע זאגן אז כושית מיינט מיינט ציפורה. און די קשיא דרוקט ער ארויס זייער שטארק. יא, ער זאגט ס'איז א הפקר וועלט. ער זאגט אויב דו קענסט זאגן כוש מיינט ציפורה, דעמאלטס קען יעדע זאך אין די תורה מיינען וואס דו ווילסט, דעמאלטס איז א הפקר וועלט. ווייל כושית, יעדער ווייסט וואס כושית טייטש. כושית טייטש Ethiopian, שווארץ, דאס מיינט כושית. דו ווילסט זאגן מיאוס, עס טייטש מיאוס. דאס זענען זאכן וואס זענען acceptable. אבער צו זאגן אז א ווארט מיינט פונקט פארקערט וואס ס'מיינט צו זאגן, ווייל דו האסט א פשט, איז דעמאלטס איז הותרה הרצועה, קען יעדער איינער אנהייבן זאגן וואס ער וויל. און ער זאגט, כאילו, וואס זענען די rules? זאג מיך די נייע rules. וואס זענען די rules? יעדע ווארט מיינט פארקערט? איז okay, לאמיר אנהייבן זאגן יעדע ווארט פארקערט. עס איז זייער שארף ווי ער ברענגט עס ארויס, אבער עס איז א געשמאקע זאך צו זען. meaning, איך identify אביסל מיט זיין פראבלעם. ווייל ס'איז טאקע דאס. מצד שני אבער, ער איז דער וואס זאגט די גאנצע מהלך פון די צוויי ווייבער וואס איז ממש פונקט פארקערט ווי חזל. אנשטאט זאגן אז משה רבינו האט פורש געווען, זאגט ער אז משה רבינו האט גענומען נאך א ווייב. די פראבלעם מיט דעם זאגן איז אז האסט מסביר געווען די ווערטער, האסט נישט מסביר געווען די ענין. ס'דא דא א גאנצע נושא דא וואס רעדט פון די נבואה פון משה רבינו, און דאס איז זייער וויכטיג אויסצורעדן דווקא ווען די תורה זאגט אז פאר די ערשטע מאל איז דא דא נאך זיבעציג נביאים, און אפשר 72 נביאים, און דאס איז זייער וויכטיג אז די פרשה זאל קומען דא, לויט אים, איך ווייס נישט ווי די גאנצע פרשה איז וויכטיג דא, אשה כושית איז מרים האט היינט גערעדט, פונקט היינט האט זי אפגעמאכט צו רעדן, זי האט נישט געהאט קיין בעסערע טאג ווי צו רעדן די לשון הרע. נאר אויב די נושא דא איז משה רבינו'ס נבואה, איז איז דאס איז די סוגיא. איז יעצט, okay, ס'דא משה רבינו איז א נביא, און פלוצלינג דא דא נאך 72 נביאים. און וואס גייט דא פאר? וואס איז די, זאגט די תורה, שטעלט די תורה אוועק ניין ניין ניין, קיינער נישט משה רבינו. משה רבינו איז פה אל פה דבר אלוהים מראה ולא בחידות תמונות השם יעבוד. און דו ביסט נישט קיין גם בני, דו ביסט א גאנצע אנדערע גם בני דבר השם. און דאס דארף דא שטיין דווקא אין א המשך צו די גאנצע שמועס. ס'האט ס'האט א גאנצע אנדערע. און אויך ס'איז דא א געוויסע שלימות אפשר אז סוף כל סוף די אייבערשטער comes around אין די end פון די פרשה defend ט משה רבינו. משה רבינו, זיי האבן געהאט אביסל א, אינמיטן די פרשה איז געווען אביסל א struggle, און פארקערט אין סוף פון די פרשה שטעלט, meaning, פשט אזוי, אינמיטן די פרשה איז געווען א גאנצע שאלה, משה רבינו האט אליין געדאובט זיין אייגענע worthiness, און זיין אייגענע כאילו איך בין נישט געמאכט פאר דעם, אין סוף פון די פרשה קומט די אייבערשטער, די אייבערשטער שטעלט אוועק משה רבינו פונקטליך די גוטע מענטש פאר דעם, ס'איז אלץ בסדר, אכרם קוים יום בשלום, און אויך וויי אז איינער וועט נאכזאגן וואס משה רבינו האט געזאגט, איז דעמאלטס קומט אים אים הלא תקלם שבעת ימים, right? meaning ס'איז איז ס'איז דא א beautiful ending אין אין ווי פארווייטאגט ס'איז, זכר את ה' למרים, אבער ס'איז דא א געוויסע שלימות אין דעם מצד די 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 תוכן פון די פרשה, again, אביסל האט מען געמישט די טאפ, און און זאל מען זוכה זיין צו לערנען און פארשטיין און יא און יא ושלום. ווי איז עס?